Ve ia le lofa ma le anga leo le tua ua mawhai o na tātou mafuta fo li nei tai au fau. I le lofa ma le anga leo le tua. O le siufonga le nei o le lau moe Wellingtone, le fo atoe amataliela na tautua o le nei aso. O le aso tofi le nei, le aso ono le masina o Januari, lua afe lua se fulu ma le tasi, lua afe lua se fulu ma le lua. Tā lofa lava, ai usi mai le whaafonga i le tātou sauninga lotu, o le ataita i lea, e le sunga i le whaafengainga, sunga le toina, taimanilangi, sani taimanilangi, o le kalesia, whaapoptonga, a le atua Samoa i Wellingtone, e usi mai le whaafonga. Le suafa malo Yesu Keriso le li ma le faola o te fatalofa atuai i le o ia la silasi Samoa i le nita e ao malo le soifua maua fa malo le langi e mama aftai foi le tua o tatou waudia mai no na sono le nei foi tausanga o tatou savalia ia mawalunga lona viinga au la utaitai i tatou se talo Ato whaftaia la o fio i le nei tai au fō. O malei fua mailo watu nuu i whanguna le lei. Mato vi ia oe a wa oe lava o le tua sa e leo leo ma pui pui i mato i le pō ma vai. Wa lai o na mato wala whai mai i whanguna le lei. Ia mawalunga lo vi inga. Mato talo lava i le nei tai au, fio mai alo nganga. So ni mai a te mātou a mātou tāpua i atu o lo no. Mātou no manu atu i a te oe. E a matanga fo i o le mātou savalinga o le neitau sanga. Mātou wala au le tua i a anga le lei mai. No Yesu o le mawala au atuai. Amene. Amene. Pafonga mai i le Faitawino la fionga le tua. Maua mai se upu mai la fionga le tua le tusia Filipi. Filipi o lona mata upu e tolu. Ia o la au faitawino le fai upu e valu. Filipi e tolu o lona fai upu e valu. Whaafonga mai ia fionga le tua. O le nei foi e moni lava. O lo manatu wa lea o ngā mea umalava. O no le siri ese o le poto la Keriso Yesu lo ua lii. O no o ia wa o wha lea o ngā inai mea uma. Ma o manatu o ota lava i mea. Ina ia o maua Keriso. Tauna ia whamanuia mai le tua. Le tātou whaitau ma whalongolongo ila nā fionga. I le nei tai ao. O le whaiupu lea pe o no filifilia le nei tai ao, i le Filipi e tolu, o lona whaiupu e valu. Io manatu e whai foise, wha malosi tātou te whaasoa i le nei tai ao, i le fionga le tu. O lona utu o le oli i a Iova, o lou malosi lea. Oli ia Iova, o lou malosi lea. O le oli e maua le tangata ua tu ato toalo no loto i le la sanga e sili atu i lona fia. Ma mea e tu ina nau iai, lona loto. O le oli ia Iova, o lo tau malosi mea. Tulai e sera in faitawina, faitaulanga ma faitau le tusi o le tula fono a mose i luma le nuu. O na tangisi leo le nuu na ua whalongo i le tusi tula fono. Tulai lea o ne mia le kovana ua whaiatu i le nuu. Aua tau te whanonoa. Aua tau te whetangisi.
Ai o atu ia i nā whai se whai ngā ai. Iau tau a ai ma whinu. Iau tau ave tu whaanga. Ia te i la tau e le ai se mea ai. I se isi whaupunga. Ia, tu whaatu. A whai wa tele tau mawhole nei fo i vai tau. A lo whaatu i le lua te tua oi. A whai fo i e le i whai e se le leinga ma le tua oi mai le nā tau sanga wa te atu. Ia, o maa nei o fo i le whai o le nei tai au. Ia, whai e se le leinga. O le au tūna o le manatu o le nei tai au. O lo wola mo nisi o mana o mia le siftosoani. O le tangata e oli i a Iova, ua talitonu i le lelei o le atua. E a vea o ia ma whaamanuianga i le tasi fo i tangata. Le ngata i lea o le vā o le nofo le lei ai, ma o tātou tua oi. O a lava i a lanu o ngangana, ia a o le anganga le na o le neitai ao. Ia launga tasia, ia mafua atu ia te tātou, o na whaia o se le lenga. A wā o le alu atu fo i le neitau sanga, ia e fōringa mai ia e wha wau. Ai o le manaonga o le fionga le atua i le neitai ao. Ia tātou le lei mo tātou tua oi. Ia malama o le oli e whaatupu malosi. E longo fie le tangata o lo i ai le oli i a Iova. E iloa i ana ilana ngangana, ilana tautala. E iloa i ana mea e whai. E iloa i ona winga whaalia. O a lava whaingata, o a whawhita auli onga o le soifuanga nei. E le sui ai le tangata, e oli i a Iova. Samoa. Whai mai polo i a Filipi wha upoe wha iau tau oli i le alii, aua le aunua. O te toe whai atu, ia o tau oli. A tonu e te whapea leanga o Paulo, e lei tupu ai ni whawhita auli o loo i a te au. Usoe, o upu ia na tusia e Paulo i to tonu o le whale pui tu to tonu. O le fia o le langona o le tino. A uma langona ua uma foi le fia. A o le oli. O le filifilinga le loto. E fai iai lau filifilinga. E te whapea i le neitai au. O le au filifilinga ia le oli. O le upu moni. O langona o le loto. Ia langona ia o le tino. O le nei fo i aso, o le tātou fo launga, le nei fo i tausanga, Samoa e. Le nei tae ao, a mataina fo i o le nei tausanga, i tātou oli i le li. O le oli i a Iova, o lo o tou malosi lea. Tauna ia whamanuia mai le atua i le nei tae ao, la nā fionga ia fo i atu i a te ia lona vi inga. Sei tātou tālo. Mātou whaafitai ala o fio i le neitai a fōu. Whaafitai lo wanga le lei. Lau leo leonga i le pōu mawai. Wa ala whai mai lo watunu i whanguna le lei. Mātou whaafitai le tua i lau leo leonga i mea uma na mātou iai. Le eise tala vale o lo mātou whalonga ina. Mātou wala au i le neitai ao. Mātou tui nā atu la mātou whai ngā malanga, a mātou iai fo i aso malolonga, whai ngā mawhitanga i to tonu a inga o nuu e kālesia. Mātou te ofo alofa ai, ia mātou mawhitanga i le nei vai tau. Mātou te tālo se i anga le lei, ma ia e whamanuia lo watunu. Mātou wala au i le nei tai au, mātou manatua nisi o maua i whanonoanga. Ono le vala au,
ia la mo fio e wo fa mana vaina la tu ngalu ma tu te talo le nei tai ao se yo atu lo wanganga fa ma fana I loto ma fatia wana o lava o le tua e te anga le lei ma so ni mai e to ai o mato mana talo le nei tai ao tu na tu fo inisi o lo watu nu o e ua ala usu fo I fe au manga luenga wa amataina o le nei tau sanga. Ia e mai se fo I o whaiva I to tonu a aina. Mātou te talo ia te oe tātou malau o fio I le nei aso. E manu I ai mea uma. Mātou wala aulo mātou tamā o mātou iai fo I nei vai tau o le wha mai. O e lava o le tua e sidi atu I le wha mai. O e fo I o le tua mātou te toa iai. Mātou te wha moe I lau fio. O lau puinga ma lau leonga. Mātou te manu I ai. Mātou te talo le nei aso. I lava singa ma whātu taunga. Tui nātu ia te oe manu I ai no mātou tamā. Mana tua na I o mātou mātutua I tonu o ai o ngase. Tonu I ainga no mātou tamā. Mātou manatua I lātou le nei tai ao. Langa maluina o lātou tonga tinga lo mātou tua. Honisi nā o mātou te talo le nei tai ao. Atasi ma le manao lilo I te tonu o le tangata lava ia. Se ia whaia iai lo fina ngalo. Ai aua lava o mātou loto. Whamanuia le tua le au nanga le siufofonga le lau mua le li pule ma le ofisa. Mātou te talo ia iai lo wanga le lei. Tu mamaya ia mātou lunga malava le alofa tu noa. O le tua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Nei se iau o I le whaavavau lava. Amene. Amene. O le nā ua whaafonga le tātou atanu I le sauninga lotu le nei tai au. Ia ua te talai fo I ma le tautua si fonga le laumua, tāpina ina le sunga I le whawhengainga, sunga to ina, pasta taimarilangi, sani taimarilangi, o le kalesia, whapoptonga a le atua Samoa I Wellingtone. Mo le atua I le whaaftaitele, vea ilo leo whai mafonga le atanu, mo le atua I le whaaftaitele, le sunga to ina, tu sai o le tātou sauninga lotu, mo le upu fola le nei tai au. Ia e fai fo ile mata iala to mata wina fo ia le fenga ia le atinu mai se ia le fa fonga inga luenga ma fai valo filimo le yaso e fa mnia le tua ia fo fonga le fenga ia le yaso fa aftai te lava wa se fulo no minute wa te nei le tu la e fitu le si fonga le mo Wellington ia se tatu le pese fa le nganga nei mai le sunga asu le vete kurene alo fa ia utua oi ia ona fa ngasolo I leo le tātou polokalame. Alo fa ia utua oi au e malama Tutua ma pa moe ia tu ma pea a ole alo pa ia pa sili lea o te tautala I ngā ngana a angelu pe pai moa u le lalo langi malona manalu a noa manea lo
Alofa I au tua oi, au e malama. Se ia muta, lene polauna. Pa'atutua ma pa moe moe, ia tu ma peo. A ole alofa ia pa asili sili lea. Pa'atua pe asa vali ia la naoa. Pa'a moe moe e malutia oe I paingata. Ia manatua ole alofa. Ole alofa ua sili sili mea umana. Alofa I au tua oi, au e malama. Se ia muta, lene polauna. Pa'atua ma pa'a moe moe, ia tu ma pea. A ole alofa ia pa'a sili sili lea. A ole alofa ia pa'a sili sili lea. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand on air. Bye.
salchicha here. Instead of FIFA ile ata le tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the vanveal. Su fongalo mua. Ata le tayao. Whaaftai le alofa maleanga leo le atua, ua mwhaifoi o ntātou whasilawha i nei tai ao, e ala le tautua whaau pēr le sifonga le laumua i Wellingtone, ia le fo tātou mafuta i le pukalame a mata o le nei tai ao le ata o le tai ao, toi wha malo ma toi wha tālu whātu le tātou atinu, ia i le tātou mafuta mai, ma wha alonglongo mai, wha fonga mai lunga le tātou ala leo, le tātou frequency le tasi e ono tesi ma le tasi wha mo, e whatalofa fo i lunga le tātou app, ia i la tō mafuta mai nei tai ao au whengai fi au mga luenga, whatalofa fo i, ia te utou leo o mai mo mai, le ngata le tātou Facebook, e whapea fo le tātou YouTube. Ma lor se fo manuia ma la fo le langi e mama, o leo tātou au lia mai le nei astofi, wono ai aso o le masina o Januari, lua fe lua se fulma le lua, ia whatalofa atu, sua i o whaila unga le tala lei, sunga i whapea ngainga, mo la tō whaletua, ia whapea fo i, o le tua inga sa mata mai tai sa fa pe foi ia so se la to foi e tala ina le finangalo le tua ia i au ona le tua ia i so se fa ta fai taulanga fa tala foi ina yo tata ma tua tu asina sino le tunu fa pe foi ma tua tausi ta mama na tina o tu pulanga tala vole ma lo si le tunu fa pe foi o fai lele foi ia mai se foi o nai pepe foi le nei tai ao Whatalo fo ia te o nawa e anga i mai ngā ruenga o le nei aso, ia e meise fo i la tau lo tāpo i tono a inga, o lunga la wala fo i nei taimi whatalo whātu la wawe ta vale, whela fo i se atunu o lo e anga ia i le ta vale nei taimi ma e whaalongolongo mai, le mai mo mai, i le tautua le se whonga le laumua e whatalo whātu, ma loro so i fo manuia, ia, vi ele alofa ma le anga leo le atua, wa fo i fo i le, so i fo manuia le tātou atunu, ia e meise fo i o se ola le au whai ngā ruenga se i tulau, ia leo tātou mafuta i le nei tai au. Ma lor se fumaria, ma lo fo langi mal poklame le ata le tai au, ia le nganga le poklame o le tātou fia whaatasi, ia ua fo i le amtaina o tātou ngā luenga, ia le ngata i ngā luenga, ia e whapea fo i tātou lo mafuta mai, mai se la fo i tono mauta ngase, ina i te mama, na i tina mātu o lo whalangolongo mai ai. Ia e le manatu, ia lo mope o tau le fia, ia ma le mai mo mai ai, whalangolongo mai le tautua le se whonga le lau le aso, ma le aso, ia vea fo ilea ma whaasiri ngā malosi ia te utou a o ia i utou ia i mawhateango le tino i tono mauta ngase. O so se vaenga lalangi o lo o mafuta ma yeli tātua tunu, ese lau foi ia tunu ia ma taimi, maaso ia o lo o utou ina ia tunu ese mātou i ninu sila ia a ele manatu o lo tau whai tusa tātou lea lofa ma leanga leo le tua ia mo foi le soifua lau lele tātua tunu ia me se foi o se malosi foi lau whai ngā ruenga ia le fo toi amtari ai le tātou tautua le ni aso. Le vai foi ona lo tātou whaatalofa, whelo ia tu foi ma whanfanatu, ia inai ainga foi, wala whai mai foi le nei tai au, ia ona ua awhia foi le malanga, ia nisi foi o e pele i ainga, e ala le malanga le malimu le oti, mea lea, e whanfanatu le tātou proklame, ia mau pē tātou le ona sai, ma loto tele, ia wala tātou iunga lava lea,
e tātou te le tu mau ai nei la langi ia ole fo nga lu atu ma uso le talinga si la e Simona se mantafa ia va pe fo le sunga tu fo fiso ia wa fo le tātou tu tu le nei aso ma lo se fo manuia ia ma lo fo le uso si la e tu fo fa malo tasi le lava wa sa usi ma to fo le lio le masina le tao ia ilo fa talofa o fa ilo fo ia ma fa talofa le mamalu tātou tunu ta fa fio la lang ia ma se fo le alfa ma le tao ma lo se fo manuia ia ai na fa talofa fa manuia tu to sang fo ia ile fionga matua ia leasi le kom sino Samoa mal masiofo ia fa pe foi ia le foi ngaluera ia malo tawa tai wa tu ba na yo mtafana ngare te no fo mai tua yo ma tal no le tu ia of tau le foi mal tulanga le ro ia tau le vai tai mi fo yo tau sanga ia i le mafana fana fo yo le tau ia inisi fa to a ela tau ngaluenga le songa fu le va so fo ia fa nga foi la nei vai aso le wa stofile nei ia fa o pe malo longa ia mi se foi ta faonga ia i matafanga e mai se fo yo paka ia o fe fo se vai nga nai tanga ia le nei aso le sami ia vai tau tuana nai fa nau ia wa fi la fo tamai ti le vai ia o tatou matu o tatou le matafa yo ia o le vai o nai fa nau le mi o ta ele ia ma tatou matu ia lu fo la wala ia tau sia per sa nga le mo tatou lu la wala wa fe ma nga i nei ta yao i nga luenga ia pio le tulanga le na le wa e fa tu fo ai wai o le man nei o taiao ia tatu mai lo ta wana vatu se fautuanga fa manatu ia walta ia la ina fo o tatu tu le lava saudi wa va ia tu ia il tau ia e mo i pe fo ni fo le fa e a mata mai taiao e pu oa ia e tatu tira ngona al mafana ia wa e pe o na ia le fo in tatal no tua ia te ele iva na pofto ai alu tono le fali ona sa fa saulo tino vai ane fa fonga le ono le vela ia e fa pena lava le de tulanga ma le tau le tato yai ia e tau fo tato fa tete ia wai e le fa petu tu sa umaso wa e alu lau fa talo fa ne tau ale o fa pero ma fo soli e se le lo fa le tu a matanga le tau sanga alu atole tu la mo mole tau sanga ia alu atole aso atoa mo tau sanga ia le la na fa mai ni o le aso lo na ono le nei taiao ato ia le vai aso mo tau sanga e se foi ia na pe ia la ia le o tato watua ia ai tu mau pe lava tu langa o tute ma tofi ma fai voltrat ia e tawana fa so le ia tu langa tawana ia ale metaua ia tato mau le fia male male foi le me saltonga me fai tato foi me o malava tu samalo loto ia lo loto malie fo teifo ia mata au fai malie le amatanga tau sanga malie foi so se va ai amata na lo malie tu e tu lo le vai tai na vai lo le amatalona e fa ko le to olva ia wa le papa tu sala le to olva te mine to olva la e to vole pe tu tau fa uri na yalo la mata na la to olva ia na o tu lo le wa matalona alo to ina ma li to eso e pi tongi a fa pe ia ma tongi le sipito wa tu nei la wala so Salo va foi ai ngai va. Ai na i mo se tu lang sa ai so la i ia sa. Ana ma ia ma lo ta tu kamen atal ta ya en manatu. Ia wa mata fia foi au manga lu ngal le ta ta tu tinu. A se va tu fa fia ngal nei. Ia ta lai foi ta tu proklame. Ia mona so le mata tu ta lo tau. Ma lo ma fa mai le tinu lu ngal ta tu Facebook ma lu ngal le YouTube. A pe fo tato app mai nai matu o fa long mai lunga tato wala leo le tasi ono tesi ma tasi fa mo pokala me ata le tai hao pa talo fatu ma no se fo mnuia
Malo va tai io mane ya tele tato amatal ile sisiva tai au mane ya tele vai atu le wa amatan siva mai antele a liva tamai ile ia ia nga luenga le tafao malo va tai o le talo le tau mo tato Wellington sulu matanga fiele ile so lo no winga fe tau le fu i matafao nga fa au pe ani sol tato tinu ne Wellington sulu matanga fiele la o le mafanfana lea wa amatano pa uma ila le se fulma le valu o le malu lu le tau ne mo tato Wellington se fulma le lua fa solo atu le motu isaute ne le sone langi le lei sulu matango fiele la o Christchurch fa pena foi ona langi le lei o Joe sulu le la Queenstown o tele le tatu tunu le ta fa pena ni taimi e Queenstown e matango fiele ne yaso e matango fiele sulu le la o danine ma ilma kako e fa pena foi ona langi le lei ne yaso o le malulu o le motu isaute e le va le ono ma le se fulma le tolu ne le sone Queenstown e ono o le mafana le ea le tau nei le va o se fulma le fa ma le lua se fulma le tasi se fulma le fa le ia ina makako o le autelenga le maita watu le New Zealand ato le nei aso ia le motu isaute fa pe fo le motu i matu nei o tato iai o le aso sulu matango fiele la nei aso mafana fo ia le ea ma le malulu fa solo tu ia pia le tato tunu ia fa tala fatu pe fa pe lete mai mo mai le tato tunu i Samoa o e au aone nei aso lua se fulma le lima le mafanfana le vivera le whamawina lua se fulma le valu o le atunu o fiti ya sampura vinaka wakawakalevu ya inayo tatu wo fiti le e maramlam fo tatu ngana o le tau i fiti le so e papafa i tiri lua se fulma le fana mafanfana le vivera le whamawina lua se fulma le iva o Rarotonga i Cook Island e langi le leili nei aso e lua se fulfitu le mafanfana o le vevela lea e lua se fulma le fitu o le mafanafana e lua se fulma le ono o le mafanafana o le ea. O savili o le angi mai lea i saute whaasolo atu ai i matu i sasae. Ia savili tātou Wellington i le so ia whapefoi ia le motu i matu nei. O le mafanafana ma le malulu o Porilua o le whamawina se fulma le tolu malulu le tau nei lua se fulma le tasi le mafanafana o Wellington se fulma le lua le malulu se fulma le valu le mafanafana o le ea. Wa inu o mata, se fulma le lua le malulu le tau nei, lua se fulma le mafanafana ma loa hat, lua se fulma le tasi le mafanafana o le ea le tau nei, lua se fulma le tolu le malulu. Ai o le tulanga le ai ia le ngoto ifo la le fia na nei, le iva le tātou no le tula iva, ngoto ifo le la le fia na nei, tātou Wellington, ona to so ele o le la le tai au, ono minute i le tūlai ono i le tai au. O le kapiti manuatu whanganui taranaki e whapefo i Marpa, Taupo, Hawke's Bay ma Wairarapa e langi le leile nei aso ia te utou sulu matango fia le la ia e fua i eifo whanga nisi o le tātou tunu o loa o mau ia vaenga o New Zealand. Ai mora au whangota le nei aso whapeo sauni se whaiva ia manuia lava fai ngā whaiva ma tā whaonga o nene iaso ni tā whanga ma le sami ia vai pia nei whanau saonga le mua wha mua lau whangota Wellington sua le tai le tau nei lona winga o lea e sua le tai le tau nei i le toe lua se furufitu minute le tūlai iwa i le tau nei ia e sua le tai o lona winga le pe le tai le wa amata ona wha solo na sua le tai le tau nei i tātou Wellington pe le tai le aulia na nei le te o le tolu minute te ai le tolu le aulia na nei e pe ai le tai Wellington mo le au whangota tātou i porurua o le pe le tai au le nei fitu to e valu minute le tu la e fitu le tai nei no winga la pe le tai tātou i porurua ona to e sua le o le tai le fia na nei se furu 5 minute e te ai le tasi e pe ai le tai o le tulanga na o le ai le talo le tai mo tātou Wellington e ma le tulanga le ai le tau mo le yaso ia ai mo le au laftupe ia fa fo mai po le ale swing o le ai le tupe o le yaso ia fa pe lafo sa tupe Samoa o le swing nei o tātou tupe tasi tala New Zealand mo le tupe Australia i vas fuma lua sene tasi tala New Zealand mo le tupe fiti tala fast food sene tasi tala New Zealand mo le tupe Samoa tala onos fuma le valu sene ma le tasi tala New Zealand mo le tupe America onos fuma le ono sene ia leo tala onos fuma le valu sene ia le tatou tupe po ule titi mai nei tai au
ia ai manuia tele la foino se le ni tau Whamniango a soifua maa sa whamnau, whamnatu tupea ia le tātou emaili o le asa whanau at samoacapitalradio.co.nz. Le asa ono le nei o Januari, a whai olo wa soifua le nei, whamniatu le tātou tautua mo le pokalami o tau wa soifua maa sa whanau, whamanuia le atua, fo ili malosi, e meisi foi ia whapopo nisi tausanga stele mo uto umalava. O le tusi whaitau mo le tusi e kolose o lona mata upu mua lona whai upu e se fulu, ia o tau sa vavali e tusa ma le alii. Ina ia fia mai o ia te outou I mea uma, ia fua mai ngā luenga lelei umalava. Kolose mua lona whai upu e se fulu, ia outou sa vavali e tusa ma le alii. Ina ia fia mai o ia te outou I mea umalava. I mea uma, ia fua mai ngā luenga lelei umalava. Manuia tele lava outou a soifua, ia whamunia tulpese nei mai le tia maa. Fa au popo
Ia whaatala whātu le tunu si mai al whaafonga, ia o le whawai foi le i tala, o le tala whasolpito laulangi mea na tupu i le so, i le tele o tausanga mawai le aso no Januari. O le aso le tausanga e te siiva o fitu, ia o le tina suafa ia Maria Montessori, ia o le tina Italia le nei tauta ua tele o ia foi scientisi o se fō mai, o se tangata o le fō mai o le mawhau o mawhauwhaunga, ia o le te leo le tō mai o le tina whapena te tala le sosa na onga, ta o le Day Care Center i to tonu o le nuu leo Roma, tausanga te siiva o fitu. O le tausanga te siiva fast food ma le lua i le aso le nei, o le company tele le Amerika ta o le Pan American Airlines. O le vaitau le te siiva tolu sfulu na wha angalua ina mai ai, o le aso tonu nei tausanga te siiva whaalua, o le urua i vaalele, a le company lea po le urua i company le nei, na lele sana vaalele so o ele lalo langi. O le tausanga te siiva lima sfuru le aso le nei, na mana ia i loa i Peritania, ia le tūlai mai le pāti komunisi lea i tonu o le malo saina. Ia pea mana ia i lole ingoa lea o le Communist People's Republic of China. Wa mawhai ana whai ngoa lea tunu. Ai a lea mana ia isi atunu, ia i whiu e tau mawhai e le ia mana ia. Te siiva lima sfuru le sona mana ia ai e le malo Peritania, ia le malo komunisi o saina. O le aso le nei tausanga e te siiva fitu sfuru ma le wha, o le tau mawhai lewa lea e wha asao le tūlanga o le malo sifa e le tise. Ia na whai e lor mea tau le daylight saving, po le wha asao ina lea masui le taimi. Ia o le na apa toi loa ia Amerika masui le tele o taimi o ana stete i le wha masina mua ane i luma, ai le yo o le taimi e a matai, ia le sa te lea i le a wha ina o whiwa inga. Nei ta maiti a onga i oi lea onga, ma le tū o onga i Amerika i tausanga le nei, e aso le nei tausanga te siiva fitu sifuru ma le wha. O le aso le nei tala wha aso le pito, o le tantununga wha kewi siano, o le aso tonu nei, e wha pea, ia o le malanga mākoi na watu e wa a Yesu, ia le wha tāua ina o le The Epiphany, the 12th day of Christmas. Wha tāua le aso nei tausanga umalava, e le kālena, e ala ufa tua kewi siano. O le so i tausanga e whamenatu ai foi e le tele o e kālesia e le tui sae ea o e kālesia le Orthodox ma pēr foi mai kālesia o le Armenian churches lau te whaangaina le Julian calendar ea po le kālena le Julian e whamanatu ai le kirisimasi ea i le aso le nei ea po le aso sfuru tolu lea i le mae o le whamanatuina e kālesia i se sifo le kirisimasi. Ia o le wafuanga nā lea e se e tāu fi le kirisimasi. Ia lea la e tō maupea tātou lea solua sifuru ma le lima. E uia o lo tele ai fi tēna inga. Ia ai e whamanatu pēr tātou le whātua na maliu mai lava Yesu le langi. Na whanau mai le taupau o Maria. Tātou tala ia tu e maul wapaponga te masani whawhitai. Balo vatai le tātou tunu, leo o tātou lava le tūlai valu, ia pe on masani e tātou tala mai Samoa le tautua sunga tā Sesalem Sam, ia e whamalu atu, ia ele ene tātou tala mai Samoa le aso, ia on pe on sile fia foi, ia o leo malanga le tātou sui whaasalau, ia malanga e tā milo i savai, staimi foi on le tai au, ia ona mātou so tai foi lea ma mua mai tātou reporti mai Samoa, ia le motele salavai sunga tā Sesa, leo wanga ia tunei le vaa le valu, ia e le motele sala failona winga lawa i lunga samil te maloa ia stem foi ia ona talano foi le ia mo mai tatou reporti mai le motele sala fai ia usi mai fa fonga ia e tatou telefone ni tai au ia tapna ina le fionga la wano mo le fa poponga mua Ta lava i telefou mai le si ufonga le laumua i Wellington mo le nei vaenga o le tai ao. O le talamu mua, o lea ua amata tau mo whainga o lo tau la mua ai se tamaitai mai le ayo kalai stete i le wha maopopo ina leo wha amtalanga a toa mo mōni mau
mo le wha moe e whai ai se tangi i le wha masinonga e wha sanga lea i le malo Australia ona tu la fono tau whe malanga inga ma le ti poti ese ina mai o tangata New Zealand e a awhia e ni soli tu la fono mafa i lea tunuu. O le tamaitai o loo wha aurulu i ai lea tau whainga e swafa e a Philippa Payne mai o le vai asola nei ua amatai ona ta amilo mai o ia mo le fia whairai ma tala noa i tangata ia na ti poti mai Australia ona o tu la fono tau le pui puinga a lea mano. Sa ia whaadia i se talanoanga ma le News Hub, o le whaamomoe au tu o le whainga malanga, ina ia talanoa ma whailo i atu i tangata uma sa ti poti ese ina mai le malo au se talia. Na amata ia lea whainga malanga i le aiokalai stete a nafi, mai o whaamomoe e le tau na tau nuu i au kilani i le amatanga o le masina fau o Februari o mwhawhaio na lātou whailo ai matala noa ma le a whainga o i le fitu sifuru lima o le a whaio tangata ia na ti poti mai e le malo au se tālia ma whaafoi mai i New Zealand. E se lau pasene le telitonunga o le maafine e le tau ona manuia se tangi e tangata umanei e whaasanga i le malo au se tālia ona o lea mata upu. Wa yaini atu ngā lunga o whaalia whaalawa i tele mai e winga i le lei loa e pe o le ngalo fo i tangata o le tomai e awai i se vai po o le sami. O mafua ia langona ona o le mawa e o le whainu mela o tangata male lemo i le taimi o aso malo lo sa whai nei. E talua na amata ia le tau mawhana whana o lea ua o i le luas furuma le valu la whai tangata o male lemo i ni whaala vela lave i vaitafe atoa ma le sami mai ua velea ma mea ua manatua inisi pe le ua te tau ona te tongi e le malo le tau o ni Paul Kalame e a ai le au e te maiti a onga uma ina ia tau fia le sanga maua nunga pea o le a whaai o te ngata e male lemo. O asa o mawai sa iei ni Paul Kalame fe au si ai te maiti a onga e maisi ai le vai taimi o le tau maafana whana ai ua te lea onga ua le o to iai ni a lātou waita ele mo lea wha a moe moe i nei ono pō. O le tele Paul Kalame wha le awa onga o loo iai mo le au i le taimi nei ua whaia any company e mai taungata tele mo le tele o mātua mā lātou whanau. O whaafita au le mafua mai i le wha mai i le vaea leo nisi o tangata whai ngā ruenga mai e lātou ngā ruenga o whapena o nā awha ina ai ma Paul Kalame whapenei mo le to tele o le tunuu. O loo tinga ina le whala mai ia tangata e to tolu ia nā wha ina i se wha lave e whapena mafuri ai se waa i le Sami Coromandel i le awa uli ana nafi. Tupu le wha lave i le Sami e le mamao mai le pitanuu o Paua Nui. Whaalia mai le leo e to lima i tangata sa iai le waa i le taimi na tupu ai le wha lave mai sa manuia ngā luenga lave ai sa mawhai o na maua ma awinane uma i la tau ia i uta. I se ripoti ala vaenga la vea i le St. John, na ta ua mai ai le tinga ina o tangata e to tolu, ma leisi to lua e feo lolo o loo a whaina ai i lea whaalave lave. O le to lua o tangata sa tinga ina, na awina atu se waalele helikopter i le whale mai o ta maiti i au kilani. A o leisi to tasi, na awina ane i le whale mai tele o le Waikato, o lato umana a fia i lea whaalave lave, o tangata o se au a inga e tasi. E nā ole se fulma le fitu la wha i o mai fauko vitis furuiva, sa wha mawina le mtanga ruenga le soifua maloloina i la sona nafi, i le lautele o le tunuu, ma le luas fultolu i tangata o loo wha anofo e sea, i nofwanga ale MIQ. Ta ua mai fo i wha pea, e to fast food wha is tangata o loo tā fia i le tonu o whale mai i le taimi nei, e au fia i le to lima i le vaenga o ngase ti ngā ina. E le i to iai seisi wa afia i le virusi o le Omicron, talu mai le toru lena lipo tia mai mua, mai o lo whaia pe i aisu e suenga. O le se fulma fitu o mai fau e au fia i le to lima i le tonu au kilani, to tolu i le Waikato, ma le to iwa i le Bay of Plenty. Ai o mai fau e lua se futolu i le tonu no whanga o lo whaanofo e se ai tangata malanga mai fafo, e au fia i la tau, na malanga mai i atunuu e au fia i Malaysia, o Australia, Initia, Amerika, Qatar, whapea ma Saudi Arabia. O whapea fwoi na whaamanatu mai nei aso le mtanga luenga le soifua maaloloina i le mamalu le tunuu
ua awa no nei tangata uma, ua uma o na whaitu i te ilua o le wha mai i le wha maasina taruai mo le whaia o la tui wha au popo o le booster e tau o na asiasiana ino whanga ia ua talai mo lea wha moe moe i so o se tu o le tunuu e ma whai fo i o na whaia bookings mo le whaia o ia tui i le telefoni wha apitoa e le aise te tongi o le o valu o lua valu, lua iwa, lua ono. Ua valo ia mai e stasi tangata o pito milion nea o le lololangi i le li i e swafa ia Elon Musk, le ono whengai o le lololangi ma seisi wha api tauli tau tamau ainga i se taimi o le tausanga le nei lua afe lua sifuru lua. O vetusia inga i lunga o fisota inga te le wawawe wa atangi ai le manatu o le nei ali i le ono tūlai mai lea o se wha le tonu tele i mea tau tupe a maa loa le lololangi i le tonu o le isi tausanga o lumana i nei. Pei tai, e na te le itu ina mai se au i linga i le mafua anga o lona manatu ai pe wha amata fo i o se wha le tonu tele i le nei tūlanga e ono awhi ai atunu umora lololangi pe ona o se wha le tonu e masani ai i fe whaataua inga ma tūlanga tau tupe. O nisi o manatu whaalia i le nei ma tā upu na tā uai, o le whaale tonu tau tupe o lo tā ua le li i le nei o Elon Musk, e amata i le taimi o le a whaatau ese ai i a sea mai le tonu o kompani te tele a le malo a Amerika. O le ai ai se suinga o tūlanga bebela ia sa ai le tau i nā iaso ua mawai atu nei e tu sai o se lipoti mai le ofisa va ai tau. O mai tauina ia le tau malu le titi o le sio manga le nei aso i le telo vaenga o le tunuu. Pei tai whaalia mai e le Weather Watch o ia swinga e le umi o na o loo valo ia mai le toe mau o lunga o le vela i le whae unga o le vai aso nei. Whaalia mai e iai se vaenga malu lu o winga o le tau mai le tulangi saute o le a awhiai le motu i saute i le so e ma whaapeo na wha solo mai ai a ngai mātū. O lo fufuaina le maulunga o le mawhanwhana e o iai le aio in the kakol i le so e pau mai le se full total degrees le maulunga whaatusa le se full iwa sa iai i le asonga fua. E whapena fo i le ai o Dunedin e pa uifo i le se full total degrees le vevela i le so ma le aio kalai stete e se fullu ma le lima tikeri. O le angai mai i mātū o le awhapena o na whiololo tūlango vevela sa iai. O le tu malo le Manawatu e o ili se fulu degrees o la pa ua i lalo le fua o le bevela i le neiaso. O isi vaenga o le motu i mātū o valo i mai le feo lolo o le bevela i le so a pe fo i matai au pe tai o le ato e alua e ilunga i le bevela i le whae unga le vai aso ona o se vaenga lo tele o winga le lei ma le toa maani o le tau o le afa pea ona ufi tia ai le atu noo. I ta alonga o kirikiti whaalawao malo ua manu malo i le Tigers a Bangladesh i le aua le Black Caps a New Zealand i le ta alonga whaita wina mua lea na wha uman na fi le malai o le Bay Oval i Mount Maunganui. O se manu malo mawa e lea mo le Tigers taluai o le teimi mua le nei ua manoa i la tau se ta alonga whaita wina i a New Zealand. Talua no o atu le au le nei i le vaenga ma whai na ta alo i ta alonga whaita wina whaale vāo mā lo ua luas fururua nei tau sanga taru ai. O le teimi mua fo i le nei ua mālo ai le au le nei a Bangladesh i se ta alonga kirikiti i le tonu o New Zealand nei. O le ta alonga whaita wina lona lua i le vāo aue lua o le a amata i le sā i le malai o le Hagley Oval i kalai estete. I ta alonga soka ua sao atu nei i le au soka li i a Wellington le Phoenix i le taʻamanasanga o le semi-finals ina ua māloa na pō i le au mālosi a Melpone. E uma le taimi whaatulanga o le taʻalonga o tutusa i le aini ai o na whai ai le o kikianga i le pou a au uma e lua e sue ai le au e mālo e a mai taiwha i a kiki na mānu mālo ai i a kiki a le au le nei le Phoenix i le a whai i le pou a le lato midfielder a le Leo Nicholas Pennington. O le ai lois taimi o le so po ai ia le lato panga i le tasi o semi-final o le liki soka le nei Australia o lo tau ai le au lea au Wellington. O le whai ungana na o le nei whaapoponga o tala fau.
Malo whaftai, fultasi minute wa te nei le valu. O le na o mai atu le whapaponga mo mua tātou telefou. Ia o le nei tai ao. Pe ona tāpeneina i le fionga la wano ati lawa. Ia toi morfa whapaponga li tula iwa i le tau nei ma li tula isifuruma le lua. Ia toi whamalo atu. Ma pia nawa e whatoa e mafuta mai le tautua ne si fonga lau mua ma e tāria fo i ia. E mesi la tau i whatoa mai mua mai whapaponga mai. Ia whamalo atu pe ona watu. Ia e le tātono le tula valu, e le ine tātou tala mai Samoa le yaso, ona o lea ua ilunga le vasa, ia le tātou sui whaasara lau, le sunga a tā sesa le msem, e anga iatu le moteli sa la fai, ia o a fo iniso pokalame le tātou le tio, ia le fuafua ia i mo nei ma tai ao, ia o steimi lao le nei tai ao, po le te o le sifuru po le tula sifuru le tasi, ia ona moa leo le fisota inga, ma le sunga a tā sesa le msem, mai Samoa, ia o a fo tātou reporti, ia leo le ata milo le tamalo le moteli sa la fai. Ia e mata foi, ni ata foi o la tu ina mai. Ia i loa fio anga fa pe o e te saumai sa vai po le moteli. Ia o le ai mata foi, ia inisi foi o vainga ma vainga. Ia o le mai le sunga ta sa salam sam ia tato proclame. Ia awale o ia le moteli fil tato te no tato ofisa fa sa lau, si fonga le mua le i lalovaya. Si fia o tau le kalesia vo le a fitu to fia mai ia fa sanga tonu ala ia maltato ofisa fa sala launa ia ila vai lea o lo tau mai le sunga ta salam sam ia pe ona ia fo le tau mai nafi ia ele manatu fam o lo so longa mania fo ile nei tai au ia inga luenga mata ia mai se fo ila tau le wa ta pena fo i fa o pe ta fonga o le tulanga le na mo ila tau ia le ia nga luenga le fa to nga luenga ile vanga fo le to nga luenga le so fua la se fulu te nga luenga ma e fa manatu nga luenga le ha e uma le so fua ia le fa pe o le fa to le so fua nga luenga ia fa nga tau le nei taimi ma tua fule fa le malo lo ia ma te fa ia to e fo ile nga luenga le so fua ia tu ato ile malo si ia nga luenga ni tau sang o le tatono te leo tātou tangata o anga i lava le mtawhanga. Ia. Ia, pefo on tātala no ia na nafi. Ia, ai le mwhai lava le tātou tua lalo ina ia whamanatu pēa tūlanga e tau ona iai. Awa le mai tau atu i mtawhanga i Hawke's Bay, Napier. Ia. Ia, o lo iai mtawhanga o lo tāpunia ona tūlanga fo i leo le tele o le au. Ia, ma tūlanga e pēa ona iai o le leanga le onga ia le vaitau ia tau o le Pasifika. Tua pito nuu ia. E la talata le Pasifika. Ia peila o le a fia mai ia i ta whenga o le au ma tulang whapena o lo whaleanga i nai i mtawhanga. E vai atu fo i mtawhanga i Taranaki New Plymouth. Ia o lo tapunia fo i nisi mtawhanga o na ua tele fo i whaleanga i na mai ti munga tele ma. Lo longa sai ia le whai ungo te sema. Ia la lai au i nei ala ia Wellington ia malon tala whatai. Ia o lo ua matua i tumutumu. A mata mai a i Waikanae. Sau mai oi Waikanae parpara umu sauanga i nei Wellington e tau lelei e pito i lalo le motu nei matu o tangata loa loa o sao le upo ni o pese to i nane ftamaneta o tangata loa loa le vau o matu a ia ai fa malo fo i la tau leo ma futo ai sao lelei ia o nafi fo ile na Wale misi ase aso ma mai lungo tala mai i ala leo ma tala whaasala lau i nei atinu. Ia o lo ma pia so i fuo e ngata i whanau e misi fo i ona i tangata mātutua. Pia o nafi fo i lea na i fo istase tamaititi lesa ma i mau fo i so i fua nafi. Ia lea la ua whaapopa tua i le sifuru fitu i la taua maari leu. Ia mai le nei taimi o le tausanga. Ia o mea tupu mai i tā whaonga whaau pia o le taumawhanwhana. I whai fo i lea ma le sona i a tātou. Ia wale anga i fo i tā whaonga o le yaso. Ai te loa ta sua lawe whau. A tu uai le whamtalanga pe fōringa mai la umai tau atu i la tōne i mariri. Ia. Pi to tonu tātou tangata Samoa i e tonu o tangata i e mariri umai i Waitafe. Ia. Wai kato ma i manua tu. Ia tonu lo i e manisi tu atu. Ia e le o mau atu. Ia, ai o le na, o le whamanatu amale tu o lalo, oi, tatou oi o ngā sami ia mawaenga foi, tatou te masani ai. Moi. Ia, ma tatou wa ia pēr tūlanga e pēo na iei, ia lea,
le au foi le pe asau va to si le au e tamai so mai nei ya mana ya la lo sala Paulo sun wal fasi mamoe fa ta fa o tamai ti ta alo tamai te o to lo tu am fa tal tusi va vai pe tamai ya fa solo manong il papkiu la sa mana ya ona ai me sele so Paulo fa pe le va tu tau le Paulo tao ya o le mana ya le mafana le wo ai o le pipa foi lo ta fale ta si ki tu le tao ta fa lo tu le mafana o le mana mi se vai vela te mil nei mafana a tol so vai yo nai lo ai le ta mafana ya fa mai tala ale nanul parangi make the most of it Lona winga ia o matua fao nga nei taimi wa sa foi le a foi le ngota malulu ia ona tato malili vola ia le o mara mel vai vela ia na ia pe ona ta foi ia ta fao nga mai la to foi ona file ana tulo la foi fa fa mai le tulo ona file ana mawai si alo Samoa le ana na male mo ile vai le wai kato ona file uli le Samoa lon tino maliu ia fa mai se foi le nga ngai nei ainga foi ia ona o fa fose ia ona o tafanga foi ma ta elenga ia nei te mil tau mafana e tale fana na fi vaneli tata pes e tale fana na fi ai o ai tu lo lunga lo telefoni la te fai ai o so mai man tu foi mo meu o tala foi o so mai emergency e la mumu ia ai o so mai ese falinga e se tamai titi se full fata usanga na leiloa mai o leiloa I Wellington ia o Southgate pay forwarding mai o se vaenga I Island Bay e tale I vana po ai o te vai atu o South Talafia o mau o le winga la tala no fetu mato ai ngana po o le me sili mataua fa fetai tinale ona tama titilia na I te lava I taimi lea o I fa le tonu lantama leo lo wana leo lo su elo te mire ia wa fa yo no fuanga ia e tu la I sami ia wa lo la to ia mo is full fata usaka ia ai atonu o le fo le vai anti nafto anu e se leo lan tama ma fa pe ia le la ma na ia tele motal fia nafi ana po ia wa to fo ia tu ia le tali yo no matua ia la to fa o fia au mo ma le sona mana ia le sona na ia au ane I mamau eselva ai mai fanau ia na ia fatalo fatu I tato pa angai o fatalo fa mai se finga ta tele fatalo fa mel tato tinu sili la ei lunga tato Facebook lunga le YouTube fatalo fatu fa mele anesi fa be fo ile sunga ya vai fale po nesi sua ia o le sunga ya tamfainga Bruce Amoa fa be fo I fatalo fatu ia ile fatua meta ia toreka tanu ia ma le sunga ia Malaysia Vice malo Vice vari ia po le malo fang o tasole ia va pe foi le sunga Alex Tasi ia o le sunga Leslie Jesse mai Samoa malo Leslie to te la fa fitauli na tato tinu le taimi ia malo fo nga lue nga I tato tinu va pe foi le sunga le pe pilione fa tal fatu le taiao va tali ma fa mai le tautua o le sunga le tinu malo fo ma fulu ia abe fo le le o fea o Utah le tomatai por faltua ya tau vao elna ya fa be fo ya le tomatai ya le lani one ya o le sunga ya Mariana naua ya fa be fo ma ave maua antele liva po fela ta fa le ta ya po fe se fa le lenti ai antele ya malo lava le mafuta mai tatu tinu ya o le mafuta mai peri mo pola sua fa pe fo tusi crew ia o le mafuta mai ia le sunga ia o kalangolango mai mastone ma la to foi pitonu lo fatu tato we rapa mai tato paua man tuitui na tele na ia fa pe foi lele ia lua falealo ia tu sivi to le foa tali ia shalom le por faltua le o to ino tu sivi to le foa tal timu ia tama fat pese ia so ia to sivi tai lama mafuta mai foi retro sifa ya mai la to uma ro faiona mai mo mai Alex Mata alvui fa pe foi le usa taulanga fa vailili mafuta mai Brisbane ya ma le sunga ya ai lele ya na o tu mala na mafuta mai por fa Nico after tele lava malo fo nga lue fa yo na tinga lue mai fa nga mai tatu tua ya malo lava tatu mafuta linta yao
ia I le tautua se fonga la mua. 2 minuto te ai nei le valu programa le ata le tai au, se I tala tātou pese lea, ia e fia siva nei le tātou pese lea, ia tū lunga fa lusi mai ai o au, ia pia fa pia fo. Aluen le tai. Tamata ue le tuatane fai mai uleu fai puleu sala fai soria le fafifi le mu fai ni talo sana ile mala ua tupu ai aua la vale fatala tu na o fanoa ile mala wai samoa e aplie pongai mai lo Fotofo Salvai I ole ato O uala taona sawamo Chamo alo tomalo O le whaasisilanga tāua, e whaamana atu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalau lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu ali ai lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua,
whaftai. Malo whaftai ulua sifulona minute o te aine le valu, le tautua le si fonga la mua le tatou pokalame le ata le tai ao, to e wha malo, ma to e wha tala whatu le nei taimi, malo le mawhata mai, whatala foi le uso ia, mai foi le stato uso le mawhata mai i, ia le tatou tampese lea, alo ese, poe fua, alo ese, ia, monia foi ngā luenga lo whengai mo le uso i lunga la wala, pa fe pe fo fese vaenga o New Zealand na te ngalu nei taimi ya va tautu na fo sa ngale mul fe ai lunga wala nga wenga ya va pe fo ia le sunga ia tavita lio ya ma le sunga ia to li liu nga o le langi io va o sea to li liu ia o le langi va sea manera e sofa e to e fatalo fatu ya to sivi to le io ya o sea no fascino ya to le foto tim ya to mari fatu peso datu tru ya taro pese le mava enga ta vitama yo nata pese la nato ina ya na fatu na vai taimi yo te man tua pese na wana fatu ai so ol matonu mal nulo vai lo ya ai te lo le foi mo volta le to sivi le foi fat pese ai te le si fongo te to sivi e leo te vai atu i nei porua tas e matua foi o le traipa maori le ia tātou nati toa le iei le toa tele e pei la wa iei se fuafuanga foi le avava atu le pepa i le mo le awala foi le savali awala savali i novinga ia leo tau fuafua e lātou ai ua toe telefonua maori ia pei o se lātou foi whaaya ea ma se lātou foi ina i o tātou ia i lātou umalava i le Police College mantua le kolisi leo i liu sila atoa ai piki e porua e whātua i kolini i leo ia le la pei fōringa mai o se lātou fo i whaaloalo ma se lātou fo i whaia ea mo i lātou ofo ina o lātou soifua leo leo ta pena ia se vaenga lea e tisai nei se awala sa vali voi lea ia e whao ngā fo i leo mo lātou tole ngina ma awa le masani e sa vali ia o tea ia e te latu o lae fo i koleni e ia li imta mai ta i leo te lo vaveao ia ma o uli ia ma le fiafi ia pe fōringa lai whapena la ai vai atu ia e te lea se o ngā whanua le la whaile vaenga lea ia mo le aga i lumo ia lono winga o tu teimi lea wa leo ia iesu tupulanga ia le ia e otu wa umana whai e o ngā mo lātou pe te wa iesu teimi wa te leo ta ua tia e po te ono alu leo te wa ia la e tala noa isi alo le tinu e whawhai te wa pe ma ia e le whaina wa o le alava te sili ia e o le fai tau mate o ia vai o le tau mate mai apo feo whatutu ia ilo lumana o lo fesi gia tangata po mena o te lo fai lo atu ia te lo fai lo atu po lai o te sao ni foi le po lai ave na sa o kosi leo wa tumu le tunu u le foi le ola masan sala wa le fai ngo fie pe na ta wa le fai ngo fie le ta to wa onga i le kolisi leo fai ngo fie yo ai fuala ai le fa pe ala e o fole automati la walu te su nga leo ele va pe te watu malau mo volele ave male comme si no leo na fa pe le fai ona o watu te su e ma le o atunu ne ya watu la fono e alu fo ia inga ia inga fai ona e su nga leo ia pe vai nga ia le sa usala fo le tu la fono ma vai pena e matua i a fai te sala so o meni o ta vale ma e sala so o tu la fono ia e o le afo foi na o e fiu e ave so wa le ki dia le ia o to ia o tala anga mai i to nga vaenga ia le foi na so ia e sa a le so vai ta male mo i fai tanga e ono leo le passe tu le e ono fo tua e ono fo tua la ia sta so le i fa fo i ia in tanga wenga ia wa ala sa vai te la sa vai te o te ono leo mala unga yo o vai re fa fo le tu mal mai mo mai o lo size le ia o leo ia o lo mi leo ia o le va ai tu fo i lo tu mai ia o le leo ia ala wa mio ele se leo matua fei o la mio ta o tasi
Ia paua na vai ana wa ule interview nga vai matua I ia wa me ale ata to e fi wa isi eta wo ilunga eta fa ia isi to ila ia me la wa paua tangata le te lo la to te fa ma ni o te no leo ia ia le vaenga ia le wa ta o tuli mai fa me la to comment ia pe o tau bao ena ia le mana o lo le tau bao te no leo e fa pe ma fo le sunga ia skira fare le fo talitonu skira fare o te no leo fa pe fo le lani oane ola o tamo antele pa wala le tanga te mana o mate leo wa te toilo kaina ya la tamo leo antele e toilo ka ya rika mo o mana ya lo leo mana e fasingo fie Awai se mana yo se talanoa pe alo ma te talanoa tu ma marima mutufui ya tamo Lutena tasi. Ina, wa vai foi le tele na foi ma po kala me mal le sunga le malo ya. Ava pe sa me ia lo sunga le satini o fa pui. Le satini o fa pui. Wa e te fi wa tom foi o te fa le o tu tango fia to so la. Ya ai ma. Ya tu lo se ia o se aso. Ale te vai tu ile le pepa. Ya Mantua foi e tasi le vaenga le na faima poloka ia le feo inga mai wa le mai Australia. Ka no pe Australia wa le faima te tala to tapuni. Te tala to tapuni. Ia pe fo inga mai o le va vai tu I le wa mata to fa tala no ni ava no. Mo fe malanga inga ile va o New Zealand ma Australia. E fu I potu ia wa ava no ile mai kiu. Vaenga le isolated tangata. Le lau mai wina fai mai e o atu ia mati maperila. Wo atu lea whelua se lau ni masfuru ia potu. Ia wavanua. Mo tangata fo I e maina nofo se aidea. Maina nofo se a wha nofo se ai. O le masino ai? O ne ia mati maperila. E o tu I wa mata ona ngao ia ngao o atu se lau se a whelua se lau ni masfuru. Leo a mata atu al temi nei o na wha avanua potu. Ia ma ai fo le tūlanga o le self isolate fo le tangata sa na lu le fale. Ia isolate le fale ma wa lona winga. Ia e fo ringa mai la tasi tatou tanoa. Le awa matana tatou minko fa tasi ma le fia. Ma le fa mai. Ai o fa al tūlanga fo na wai va ia tu pepa vai me pepa ni tayo. O le matu tua nei to ina malo matua. O le popole le umin fa tari. Ana nafi. Au fai le kiu o I chemist. Fai le pusta. Fai le to pusta shop. Ia wa na filenta talai ia le na mata ile pharmacy na foi le na o fa tau. Ia mo la tau ia o fio e fai la tau tuilo na tau le pusta. Ia na fa pe o pharmacy na talu ona mai ia lo tuilo na lua. Ia na wa mata le taimi nei tatu New Zealand ona nga I fai ia tuilo na tau le pusta. Pe a male miliona I la tau tarfea ngai ia le tuile. Ia o le wa tol farmacina. Io tala tuata ita ia walen fai le masina te nei lo tau pusta tala tuata ita tuatu lo tau autui to sa la to fafo. Le ia ma se me foi le botau le pole pa me tau ia tu vai la aulo tino. Ia pui mai ita ia te wa o pingi ka tamale o Omicron. Ta ia ila I wana ta wa mai mo o potu ia wa mata ona vano fatsali malo mo. Vai atu fo I just to sing fo mai Samoa I nisi o newspaper. Ia ona ua o stan fia mo au fai business fo ile o fatali malo turisi. Mai ta watu na ua o fo le full booking uma ia fatali malo o fale fo ile le o tangata ta fa o ia mo ia. Vai tu na ua o full booking mo tangata. A tangata la nai la tu te pukina ia fale ia. O tangata tata o tunu. Mane te. Mata ia foi o lele o fai ona atu tu risi foi le tafao. Ia pe o la wa to fa nga na yo tatu tangata foi ia o tafao. Mas te mini o tau mafana. Ma tafao. Ia la o matua o tu mo fale tali malo ma mata anga fa pena. Ia o se talafia mo au fai faltali malo ma nai business na te fa pena. Ile vai tau nei. Lo fe wai. Wana o fai tau o mane fo wa tala no I wa mantua to ana pono fai tau ile New South staff ile tulanga o lo ia tama ai ngol tatu tunu. I sa mo tulanga la vale tourism.
Ia o tala whaatau o le tupe mai le lua fe sfulu iwa ngai le lua fe lua sfulu. Te mitonu ale le ua amata na malosi le wha mai. Ia na matua pa uma o lalo i le 5 se lau se fulu wha miliona. Le tupe ngau mai i le tūlanga le. Ia ai pei fōlinga mai ai o tūlanga fo ia o ni tupe no mai i le whatupe tutun. Ia lena au mai e foi le a vatu i business light e fa ona lai. Ia alem fai to tom. Ia e na alu lea e vai atu o le talala nana mai le whatupe tutun. Ia o atua i le piliona le tūlanga o le tupe. Foi le i loan o le mwhaina. O le nga fatia e tato business light o na tongi temilia. Ia ono le wo mea le tala tupe lua fe lua sefulu. Ia le sau ma le lufu tasi. Ia o atua e le tūlanga whapena. Ia le ono se lau tosu ma le fitu miliona. Ia o tupe wale maua. Ia o aila e blame. E blame le COVID-19. Awa pe o le wha mai. Le ua lai ona. Ia o le tūlanga tūrisi le na i Samoa. O matua mana ia. A mata mai te mile na whai te wila. Ia wa mata na whai ma foi lele ma o whai ma me ma sani i foi vane whafonga na tunu o tangata i whafo panalangi. E o lo te mile o se tema, au kurso se tema, o kitopa, ia o lo i Samoa. O no leo tutuli ia taimi o le te wila. Ia e peitai. Ia tatu on sa. Ia tonu ai alo lua. Toi te tala loa, toi le fo tulis. Ai mane, ia sa oe lau tala. Ono winga la lo toi o atanga Samoa toi. Nei tangata o tātou watu nuu lau toi o ai toi whalele e tāwhawhau whaltani mālo, ma whaalo i la tau tupe. Ono winga, le la te lea tupe o tātou Samoa, lau toi o toi tāwhawhau ma tongi whaltani mālo i mālo lo ai. Ai leo tupe la foni. Ia, i fo tupe le la foni. Kusa la foto tato le tupe mo ila to fatan malo. O ya nga fo ile mo ila to lo fa ya la to business fatan malo. So so ani fo ina i tanga to lo ila to business fa pena. Ya ai mo ila to fo ye le wa amata fo i ona ta pena ma fai fu fuanga ma polo kalame ma tonu fo ile le anga i le fa ingo tau sanga. Ya tau pule ola le lo fo le tua. Le ope o tu ya te se mo le ni tau sanga. Ya wa tala tata we o Samoa. Lau ta fau. Ia ona mana ia foi leo le. Tatu ta fau ngal fai ngone tau sanga pe a. Ya? O mamau te le. Ia pe a foi ya uni. Tai me o le tau sanga. Atono to ane ia februari. Pe o tia uni wa tala mai ya o tau le foi ma se singa fu a ma te wila. Ta fe se tai me te tala i ta se le lava valele. O i ta fiola e. Na. E fai fo fialo era te pukle le passe se fa mai. O le ai ma se vale leo avano. E te ilo. E o le tala sa, o le tala na. O le taimi atu tala i vale leo Samoa, ma po le ale tonga tau pase se wa leva na fia o nisi lo datu o tunu Samoa. Ia se i malo lo fo ina ia inga mfelo ina ia inga i Samoa. Na. Ia ai mo ila tau leo lo mafuta mai Samoa. Ia manuia fo i ele na ia so i fo fuanga lo fenga i mo tau malo fo i ta fao. Oe. Taimi fo i pe ona avatu. Ona tala no mai fo i lea mo le tatu so ta inga ma le tatu sui fa sa lau. Ta se sa laim sam. Le o le fia le to titi tau nu le va le ta passia manono termine le wa fia tu le avai e tar sia le oni nivel tar sia le oni nivel tatu tambata i lu le va ya ai monia foi fa pia nei o ilan nei ma futa mai lu le va ni taimi na o tolo atu anga i lu atu le motele sala fai ya monia foi ya fa pia foi nei te utal manga e oi ana te utal manga i Samoa ya po le te sui povi i wa taimi ane o sui nga povi taimi ane o sui ngā povi e sole alu e uta sui povi la e le sui a foi ana nafi wa te no fia le povi o fia inu e fa ya e sa o le ya a me sa si povi foi le la fa to ai me ata ita fa to da lo da fa ya apena o le povi e longo fia le povi o fia inu fia ai o mana to e fa mai ia su me o mana to e sui na e tangi fa pena se tango sina e fa tita wa la tuna le povi foi le la o mana o alu le po o le mo se vai wa le no le mai ia to me stop it ia manu ia sui ngā povi le ta o tatu o tunu
Manuia fo ia ngā luenga lo whenga iai. Ia mo o tō. Umalama, ia tātou o le ata o le tai au, ma le ola fia, ma le whai ngā luenga fia, ia ma ngā lue whatasi. Whatala whatu nei tai, si whonga le lau mua, tā alofa lawa. Si ufong mari o le sunga ya fale o lupe ma le tamaita ya ranchi ai o le ma nai o le pese o le fale o fai el talo
O va inga ia sa tātou va ai nei o tātou mātua ia sola. A faise talo faleo o vole le pulpulu ale solo ta ele to ina ia vole le faile lotu. E ta te whaalonga tua i te talo lai talo sia uma ia le ainga ia ai mise foi ia i la tau le a usu i tale maumanga i la tau le a oe whainga luenga e mana tua ingo nei ia vole le ua watu stala ona o le mana i o nei pese ia va ai i whaupunga le pese mai e ala fe ala e tamaiti tai ao wa le isi la tu tama wa usu ngā luenga tu ua tu le aonga e le imanama tu lava lono winga fatu a fei loa i le fiafi ia o le tulanga nā le fo e tau te iei nei atunu mana tua tasi wa tala no le faleo ia man tua tatu ai ngai Samoa a fai o tamama tina malana whanau e to lima o fai ainga uma to lima le ala no fatas te vai le ia le si o fale o na ia le fale tele le le si foi fale e fai al fale a fola la po e no foto ina malum tu ia tu mal fale o le si na tau tu tasi mai le i sa o le a o len fai lot na ui lia le pu o sa va ane fa fonga le tunu i tato nu i tua fa fale o mal fale le to ina malum tu fai do mal lot sa o le matango fio o anga matua tato no sa ye laso ai no to mo wa ono temini o tele fale parang ia o fatio ata ma o fai ale loto ai nge tonu le lo ato au laso te vai u sumaile pepe se tato ai se ai ala va fe tai na pino fe ta wai pese ai fai le tala e lai o le numa e te fa lo fo te talo to ino le ai gal ale fo e fa tu te talo to ai sa ole le tu ai man ni o mena amata mai tato mo le si va inga e se le mana ia sola tato i tato Samoa o le va inga fo le o le pe ona ta o la o pepese fa nga lotu le fefi au ta itala dia ta savali vali atu po se la ta te ala tu tamia tu tu le wala tu e no na ilia le sal fa nga lotu pepese me o le ainga le o pepese fa nga lotu le wata o ia tu ia o ta no fane ila lo se ulu po no le wala wa fa santo fe o te minaro pese te fa longo pepese tato ia mo ta sa fa i fo ana ila lo le o ta pese tu i fa o le mana yo nava inga nei o tātou mātu ya sola. Ona ua o istatala, ona o le pese le afata au mātu. O le fale o. Ele ngalo ia. Ele ngalo ia whaavai mei tātou ola. Le lava la pe fai atu o temi nei o lau fai whalparangi umai. Ia la ua pese atu lotu tono tau whalparangi sa mo temi nei. O nu umaua, o se ase fo i ini fale fo i fale apa tali malo o toi talai lai. Ua fai a fo i whaafa. Ai ana se fale tasi se nu e fai fon. Ia e pe o le man ia nai naso. Ia a tu mai lai atu nu nei. Leva na vili leo. Noise control. Wale le lise mo el matoai. Le pisa le ainga le Ia ai fa pena e pateto. Le si va inga le ngalo e te au tasi mo le tosingo tua oi. Ia. Ele ai ele ai mani na me fa me amba ai fo fa no va ai le fa pe po Filipine so e pakale le nga ulu fa mai e tua oile ulu le oila to le mai toli o tole tu na tole ma tole tu le ciao le na mai te mo tata no il faleo ia o to no le ta mai faleo so le ta sili umai ia po ole ali to ina la sili ai o fala fo le mo ai se tu no ia fa pela ta itale lua tu le fia fo le fa no i mali tawanga ata la tu la la pese lo se longa a menel lo tu la inga le fa tu tu la le po se no sa fa mai ia se utama se utina va tu tawanga se tau le matu ni la fa pe ta itale tawanga la o le mkuka ala fa melto ina fa tawanga la la tu mai lunga le wa po la a mi fa tawanga ave tawen ni on vanga na e mana tu ai so se fale sa tato fale o ia so ia e pau ali mele te tonu le tu mai na le pusa lava to ina mal no tu ale na pusa lava la foi tu e mo te lava tonu se mo se fe la papa voi e mal se fe la papa fai me vala voi o sole a lunga la tawalu ia le le fata le nana uma mo ta ai fala ave ese papa la fala ave ese fala ni ia ta nau ma ia afu tau ai e lunga o male uma fa pena male ato volele to ina ato volele le faile
le fa mau le pe ato ya sora mo le a ya sili ai mo ngol faleo ya ia nei fa na o tato ia ia o le lava o mai fai mai o le mafai no man no fo i mana o mia so pot a watu fa na to ru fa mai ele mana o hata no matu tu fa mai mana o mia so pot ia lu si pot na a tato samo o so le ole mea mo ai e ta vale atu i mu mo fa sungamu ta te lo wa fula lo tau au na o le to lo na ko ala ta te ala ta te ni lo langa se le boy ia maro tapua i tato tunu o nei tala fa iatu ia o te talitonu o la lava i ele so o tanga mo tato matua mane o tato ainga o le soifuanga sa soifua ma fofoma iai ia le la o tato o mai sa ili malo ia o le o manuia ia tato fanau ia a le wala ngo mau mai tia sana ia tato matua matua a ia o le sa lato wa saina nga sude ia male fingata ai wa ta o ia tala le a le va ia tu i la tunu o saina wa faila tu la fono tu la fono saina fai mai o le fau tu la fono ia awaine i tu ua fana ia ave tausia o matua o na ua vava ai pea ia saina tu langa o le tele o tamaiti o atu le fitu se fulu miliona ia le au fai o tamaiti ua foile le watia i e matua tamaiti laiti watia i e matua inu itua ai o mai e nonofo tau langa ma whainga nuengai ono tutongi le lei a watia i matua i matua grandparents le tu la fono lana le tau mwhau i seina e fai ina ia tau mawhai ale matua whea lava le mea ave lan whanau tausi wa o tu atu na leo tau mwhai ia seina o ia whanau ia matu tua ifo ia o lato loa ona foilele ona foilele lato puipui ale tunu ia o lato loa faitu la fono e puipui ale tunu o fai mai o lea o ina o fai mai o foila ina whale tonu ia matua ia la fo saunia ia to inga mata upu e faina o ina matua e tau singa o latu whanau fitus full million la tau fai tu la fono ia na awane i toi avea ia whanau matua ni tausi e matua i uta i no i tua ele so se vaenga o seina le ile tu la fono o no lo va ai pe ile vaenga le ia pe o tele fai ngola u whanau ele fai ia ua fai o matua Awa e fa pena foi o tato e tau ilo mau fau. Awa e fa pena o ta matua. E ola i fola a fai o tali matua fa tai. Na vai tamalole i o matua. Na matulole fai e o leo te ola i. O le tau a le lila. O na matua. O lo na usa matua. Awa foi la ola i foi o na matua na te leo iloa. Le winga te fa pena fo ringa o le tau ale li o la ta te malo so o tali e pe fo na fa lo o le tau ia o lo no so matua lo no so matua malo mai a te o a pe o ula to ti ora tu ro inga o te nga me fa pena fo le e sopo fo le na e sopo ia le vata puia o le mama na fa na Ia nei vai nga pena le la o vai tu o vai tu fitus full million na ta mai ti fa pena na ta so New Zealand na le 5 million na population so e to te le ta mai ti sai na le fai to fa ta New Zealand va pe so le okay ia ai te lo o tu la fo no la na ia sai na pe fa pe ia lu ai fo le ai pasia ia tu mai la le so fuanga Samoa ma tu ale ma fai ala to nga me fa pena ia ona e au wa ma tu i fana wala tu fana e wa fuala ia tina ia vai va ia wa tele temi ia wala ki o malo si Erike e tau se tamit ia wa na le ma le ko ma fa la ta ave tamitio ai o finga luenga ia mai umbal vai aso ia o na o finga la va le tunu sei no le tunu tele ia la fo e tom fai fo develop ma fole ati ela ia tamaiti tupulanga laiti na ia matutu ai fo la tolo ona fa tontonu le malo mal finga malo I want to feel like some tatu wa onga pe o tu la fono ale tunu o saina tatu i loi teimo tatu wa onga te tasi o tamaiti ti ale ai ia tasi o tamaiti ti ale ngari ia
Ona pe o le tulafono na whai saina ona tūlanga o over le population. Whai tau whai. Whai tangata, ia. Leo tato wa ai pe ia leo o tu le 2 piliona ia le whai tau o whai o tangata saina. Ia. Leo tato wa ai o whau wa ai nunga sami ena no fwoi. Ia o tūlanga o le lava le whau mai tangata te tupe le. Ia ona tangata le tupe. Ia o le le o lo whau wa sami ena no fwoi. Ia. Na. Ja. Hallo, maar leo te 5 minute on tale o le tula iva, a fonga le tatu telefo si fonga le moa. Ya ai fa pe fo nai fa fanga ni au mo ni ta yao. Ya, manuia lava ya fanga mo ni ta ya ma vai fa fanga tu ai ma mo na yo tua oi. Ah, o tulia, le fa fanga va tasi. Fanga ai awale ai. Ni si ai ngana ma tonu. Fo ole avala aula to mo le ta ya fa fanga e va so le te va ai la le fele lei mai a mo le tele o le mo wa pe masani ata to le ku pela le ai ala kusi to inana foi le to ina foi pe afa a il mato pito nu tu no but fa tu Ona fa ta wol to inga le ti. Le ti. Fa mai ya? Ona la tu lo matu me. Ku. Ai la tu to ina me. Tu. Ja, está bien. Esa awani ti lai. Sa ye le mai ngana ya so la. Ya mo ana, tanya na mo ale ku fa pe ku. A mo la nan matunu. Ni sa ngan matunu. Allah se la fu mo te vai nan va. Piu fai nga va ale le voi la ya so la. Vai ta mai ki la su.
Ta alofa lava I telefou mai le si ufonga le laumua I Wellingtone mo le nei vaenga o le tae ao. O le talamu mua, o lea ua amata tau mo whainga o lo tau la mua ai se tamaitai mai le ayo kalai stete I le wha maopopo ina leo wha amtalanga a toa mo mōli mau mo le wha moe moe e whai ai se tangi I le wha amasinonga e wha sanga lea I le malo Australia ona o ana tu la whono tau whe malanga inga ma le tipoti ese ina mai o tangata New Zealand e a awhia e ni soli tu la whono mamafa I lea tunuu. O le tamaitai o loo whaaurulu iai lea tau whainga e swafa e a Philippa Payne mai o le vai asola nei ua amatai o na taamilo mai o ia mo le fia whairai ma tala noa I tangata ia na tipoti mai Australia o na tu la whono tau le puipuinga a lea malo. Sa ia whaaria I se talanoanga ma le News Hub, o le whaamomoe au tu o le whainga malanga, ina ia talanoa ma whailo I atu I tangata uma sa tipoti e se ina mai le malo au se talia. Na amata ia lea whainga malanga I le ayokalai stete a nafi, mai o whaamomoe e le tau na taunuu I au kilani I le amatanga o le masina fau o Februari o mwhawhai o na lātou whailo ai matala noa ma le a whainga o I le fitu sifuru lima o le a whai o tangata ia na tipoti mai e le malo au se talia ma whaafoi mai I New Zealand. E se lau pasene le teletonunga o le maafine e le tau ona manuia se tangi e tangata umanei e whaasanga I le malo Australia ona o lea mata upu. Wa yaini atu ngā lunga o whaalia whalawa I tele mai e winga I le lei loa e a pe o le ngalo fo I tangata o le tomai e awai I se vai po o le sami. O mafua ia langona ona o le mawa e o le whainu mela o tangata male lemo I le taimi o aso malo lo sa whai nei. E talua na amata ia le tau mawhana whana o lea ua o I le luas furu ma le valu la whai tangata o male lemo I ni whaalawe lave I vaitafe atoa ma le sami mai ua velea ma mea ua manatua inisi pe le ua te tau ona te tongi e le malo le tau o ni Paul Kalame e ao ai le au e te maiti a onga uma ina ia tau fia le sanga maua nunga pea o le a whai o tangata e male lemo. O asa o mawai sa iaini Paul Kalame fe au si ai te maiti a onga e maisi ai le vai taimi o le tau mawhana whana ai ua te lea onga ua le o to iaini a lātou waita ele mo lea wha moe moe I nei ono pō. O le tele Paul Kalame wha le awa onga o lo o iai mo le au I le taimi nei ua whaia any company e mai taungata tele mo le tele o mātua mā lātou whanau. O whaafita au le mafo mai I le wha mai I le vaea leo nisi o tangata whai ngā ruenga mai e lātou ngā ruenga o whapena o nā awha ina ai ma Paul Kalame whapenei mo le to tele o le tunuu. O loo tinga ina le whala mai ia tangata to tolu ia nā awha ina I se whalawe lave e whapena mafuri ai se waa I le Sami Coromandel I le awa uli ana nafi. Tupu le whalawe lawe I le Sami e le mamao mai le pitanuu o Pauanui. Whaalia mai le leo e toa lima I tangata sa iai le waa I le taimi na tupu ai le whalawe lawe mai sa manuia ngā luenga lawe ai sa mawhai o na maua ma awinane uma I lātou ia I Utah. I se ripoti le vaenga lawe ai le St. John na ta ua mai ai le tinga ina o tangata to tolu ma leisi to lua e wheo lolo o loo a whaina ai I le whaalawe lawe. O le to lua o tangata sa tinga ina na awina atu se waalele helikopter I le whale mai o ta maiti I au kilani. A o leisi to tasi na awina ane I le whale mai tele o le Waikato o lātou umana a fia I le whaalawe lawe o tangata o se au ainga e tasi. E nā ole se fulma le fitu la whai o mai fauko vitis fruiva sa wha mawina le mtanga ruenga le soifua maloloina I la sona nafi I le lautele o le tunuu ma le luas fultolu I tangata o loo wha anofo e sea I nofwanga ale MIQ. Ta ua mai fo e whapea e to fast full wha istangata o loo tau fie le tonu o whale mai le taimi nei e au fia I le to lima I le vaenga o ngase tinga ina. E le ito iai seisi wa a fia le virusi o le Omicron taru mai le toru le na lipo tia mai mua mai o lo whaia pe iai suenga. O le se fulma le fitu o mai fau e a fia le to lima I le tonu au kilani to tolu I le Waikato ma le to iwa I le Bay of Plenty. Ai o mai fau e lua se futolu I le tonu no whanga o lo wha anofo e se ai tangata malanga mai fafo
e au fi ai lātou na malanga mai i atunuu e au fi ai Malaysia o Australia, Initia, Amerika, Qatar, whapea ma Saudi Arabia. O whapea fwoi na whaamanatu mai nei aso le mtanga luenga le seifua mālaloina i le mamalu le atunuu ua awano nei tangata uma ua uma o na whaitu i te ilua o le whaamai i le wha masina tawai mo le whaia o lātou tui wha au popo o le booster e tau o na asiasiana ino whanga ia ua talai mo lea wha moe moe so o se tu o le tunuu e ma whai fwoi o na whaia bookings mo le whaia ia tui i le telefoni wha apitoa e le aise te tongi o le o valu o lua valu, lua iwa, lua ono. Ua valo ia mai e stasi tangata o pito milion nea o le lololangi le li i e swafa ia Elon Musk, le ono whengai o le lololangi ma seisi wha api tauli tauli tamau ainga i se taimi o le tausanga le nei lua afe lua sifuru lua. O vetusia inga i lunga o sota inga te le wawawe wa atangi ai le manatu o le nei ali i le ono tūlai mai lea o se wha le tonu tele i mea tau tupe a maa loa le lololangi i le tonu o le isi tausanga o lumana i nei. Pei tai, e na te le itu ina mai se au i linga i le mafua anga o lona manatu ai pe whaamata fōi o se wha le tonu tele i le nei tūlanga e ono awhiai e tunu umora lololangi pe o na o se wha le tonu e masani ai i fe whaatawa inga ma tūlanga tau tupe. O nisi o manatu wha alia i le nei ma ta upu na ta uai o le wha le tonu tau tupe o lo ta ua le li i le nei o Elon Musk e amata i le taimi o le a whaatau ese ai i a sea mai le tonu o kompani te tele a le malo a Amerika. O le ai se suinga o tūlanga bebela i a sa ai le tau i nai aso ua mawai atu nei e tu sai o se lipoti mai le ofisa va ai tau o mai tauina i a le tau malu le titi o le si o manga le nei aso i le telo vaenga o le tunuu. Pei tai whaalia mai e le Weather Watch o i suinga e le umi ona o loo walo ia mai le toe mau lunga o le vela i le whae unga o le vai asa nei. Whaalia mai e iai se vaenga malu lu o winga o le tau mai le tūlangi saute o le a awhiai le motu i saute i le so e a mawhapeo na wha solo solo mai ai a ngai mātū. O loo fufuaina le mau lunga o le mawhanwhana e o iai le aio in the kakol i le so e pau mai le 12 degrees le mau lunga whaatusa le 12 sa iai i le asonga fua. E whapena fo i le ai o Dunedin, e pa uwifo i le 12 degrees le vevela i le so, ma le ai o kalai stete e 15 tikeri. O le angai mai i mātu, o le awhapena o na whio lolo tūlanga vevela sa iai. O le tu malo le Manawatu, e o i le 10 degrees o le apa uwa i lalo le fua o le vevela i le neiaso. O isi vaenga o le motu i mātu, o valo i mai le whio lolo o le vevela i le so, whape fo i matai au, pei tai, o le ato e arua e ilunga i le vevela i le whae unga lo vai aso, ona o se vaenga lo tele o winga le lei, ma le toa maani o le tau, o le a whapea ona ufi tia ai le atu nuu. I ta alonga, o kirikiti whaalawao malo, ua manu malo i le Tigers a Bangladesh, i le aua le Black Caps a New Zealand, i le ta alonga whaita wina mua, lea na wha uman nafi le malai o le Bay Oval i Mount Maunganui. O se manu malo mawa e lea mo le Tigers, taluai, o le teimi mua le nei ua malo ai la tau se ta alonga whaita wina i a New Zealand. Talua no o atu le au le nei i le vaenga ma whai ai o na ta alo i ta alonga whaita wina wha ale vao malo ua luas fururua nei tau sanga taluai. O le teimi mua fo le nei ua malo ai le au le nei a Bangladesh i se ta alonga kirikiti i do tonu o New Zealand nei. O le ta alonga whaita wina lona lua i le vao aue lua o le a amata i le sa i le malaya o le Hagley Oval i kalai estete. I ta alonga soka ua sao atu nei i le au soka li i a Wellington le Phoenix i le ta unsanga o le semi-finals i na ua malo na po i le au malo si a Melpone. E uma le taimi whaatulanga ina le ta alonga o tutusa i le aini ai o na whai ai le o kikianga i le pou a au umai lua e sue ai le au e malo, e a mai ta iwha i a kiki na manu malo ai i a kiki a le au le nei le Phoenix i le a whai u i le pou a le lato midfielder a le Leo Nicholas Pennington. O le ai lois taimi o le so po ai i a le lato panga i le tasi o semi-final o le liki soka le nei Australia o lo tau ai le au lea au Wellingtone.
O le whaingunga nā, o nei whaapoponga o tala fau.
Malo vaftais fulu fitu minute wa te enei ia leitu lai eiva o le whauponga o tātou telefau o le nei aso o le amole leitu lai sifun ma le lua i lea uni ana nei o lea fo le ata pena mai le fionga ia lawano ati lawa e mana ia fo le mata upule na pe o na ta o telefau lawano ni taia e te mai ta ila lo i South Island le wa fa ma popo se tangi fo le e foi le tu inatu from snonga ya ono Australia ile a to finga fale lo fale fai ina yo tato tangata New Zealand le ti poti mai ya wa a tu le tulanga foi le pe ya le sa o le fa fonga mai la to le finga luenga le MST le social development o tangata Australia leo mai e matuai o la sa o loto ma fai ngo fina maua pens mo meo benefiti ma ia ma famanianga i leo mai ni New Zealand a leo atu tatou ma tatou passport New Zealand o citizen New Zealand ia leo la to ngamele leo fai o suitu la fono Australia mo vai mau lalo Australia i tata kiwi wa finga na pe atau foi ta wa fa pe na foi finga no winga le solia tu la fono ti poti mai lo ya tono lo ia se vai ngol tu la fono lo ma fai ona lai mana ma ista mai tai nei ya em fai ona ia ve se tangi ina ia fa fodele ina ia fa sa o Australia la tu la fono ai ata to va vai fo ia mafu angale mafu ai ona ti poti mai Australia tangata nu New Zealand le wole mana mau Australia e mana no foi ele ya tangata wa ti poti mai fa pe o se vai ngole e ala ona ti poti mai tangata ona o le soltu la fono nga volele a mese la to ia e loka i fale pui le ona o fa o lima ia oni soltu la fono matanga se tu lo fa fonga mai le tinu e pe o le mafu anga na le la ona tele tangata a New Zealand tangata no New Zealand o to ti poti mai a mese la vanga le o le fa o lima volele o le te au Australia ia lo wa i lo volele fa lo ia volele pe atu i me o tu la fono ia o te tau i oe le manatu Australia volele il ti poti mai ia pe vai o tatou i tatou tunu i Samoa pe a istanga foi lo fale o matua onga sana soli tu la fono le tunu nei le tau te vai to ti poti Samoa isi Amerika le foi tupu i Amerika le foi ti tele ti poti il maro Amerika o tatou tangata Samoa ono soli tu la fono e tupu vai ngale la sunga loia e tupu vai ngale tatou Samoa ma New Zealand e to ti poti e pe a fa pe ti soli tu la fono onga ma e fal pui ai le fai lo sitseni o lai ke lungo le meta o le PR permanent residence e ta pela New Zealand tamalna ai a fa pea e te fal pui vane fa fonga le tunu e so tu la fono no a wa e u passport New Zealand e le fai lan tu ave o Samoa ona ro ta o ina la ye le fea ma na yo tu la fono New Zealand na foi lo pui o yo tanga tanu e uina e fa na i Samoa ale o tanga tanu i dai te ula o li tu tonu na lele o fie te mai tai le i a tonu o te si vai ngana tu la fon e lo fie le watu i New Zealand e ma tu o tatou ma Australia e o le tatou i lalo le pole anga whainga malo te mai tai o le tup te mai tai ma nei le manatu lo sunga tapolo ai o le vai vole le pe o tau le fulo i albele pela le o to mo lo manatu ile manatu to mai tai le pe na e ta ua lo no winga le sa fa isu ngal to mai tai nei o le telo tanga te ti poti mai o tanga ta uman sit seni ni si Australia
pe fua le pe afua tu ila utala na tau mate mai ole ka to le mo sit seni ele mfai on to tipoti le po le mafuanga na wa vole le wa tau fai le mai tai le fai se sa o lo le lo ia lo na uinga matuate tele lo ia le lo fai to le va se no ia ai pe ole mata upole na e tau wa ona ye se pui nga a Australia i nei o tatu tangata wa le tatu te lalo le fa malu ia o le whainga malo te mai tai foi le ia whapete i tato tau a vea ia le ato espeta i tato tupe mastari ia me so tato fua le te vai fitu ma whapena e iso tanga o me whapena e tau na wha mamalu ai le ole ia wa ta uo ia wa le vandam di poti wa ai atu nei so tu na fono istanga te na le anti poti mai tau sanga te ne Australia wa fe tau ia mata le whenga ili to e ti poti mai le ala uti poti mai nei ia tarsia ia o mai nei sui ai le amio se tu lo fa fa mai le tino ia wala fola to e tingaina tanga tongi la fonga e to e fa anu la to pe foi le wa tanga nei ia tau si nei tanga wa e fa pele wa li si mele poleta to nusila i mo tanga pele o e mai tu ne fa sala soli ia matua ile talo tupe le na sau e o atu se lau wafel tau sanga le tupe alu i fatu penga o le pautai to tas i tau sanga lo winga la e tau ka ta atu mele tau se pautai lo tatou i ainga i lau le tau meita ia awa ia fe tau ia o tala whenga ia le vaenga whapena le tupe le tau o pia whape whamaunia a tato vai nei inofonga inofo ia nei tangata ia nei le so tu la fono ni tu so le pia no foi fatel malo o lele le mama mai le to sang fanga ia wa sai ton fo inofonga le o no fa ma ni ile o le o no a to nga fa salanga e sa o le ya o le o no fie le tali atu e pa le sa ven pa le mia i pa tai le sta usanga tangi si mai ta ia pa tai le anga o mea aima ma bali poti mai ai tali ia le palmia oi e so tu la fono ma mi vale a fia me le tali e tau le le ia to nga me ai le yo ia man so tu la fono lan fa ia ai tal sia fa mo sta mai tai de a o mai ni yo fita no e te langa ngoina a sa ne mo se no e fita no ia e ave fo isa o mau ia i vaenga e tau ona ave foi le so soani ai ia i lana foi maule ave mo wale o tangata o istangata o tanto e fa foi mai tangata foi le so la yo e tia ia na itina ma na fa na uni e mo tino ai to ta sina tangata tanto e fa foi mai ai te lo tas e fiu sola e mau atu hai nei le in revenue i o tipi ma tongi e te ia o vai atu tongi na ua walo e se tongi ia ala wawe ese mai tamasa o e nei mai vai o tangata na tolu whanau nei ia wha saula na iwa se lau vai aso ia o fo ia la tau lai o ale to toia la tau tax e tongi GST ia e mau o iei umatu la fono o malato student loan Malako student loan. Ya student loan lan mo tinoa na fiwa e tuli fo i mai loi nei. Na tual maleva le lokalo. E va be o tu la fono tatou o puipuia tatou. Na ai o le te vai tu le tau vevela le tas ia o tu langa o tu la fono. O le avea le vevela. Ia wa vea ma vea enga foi le fia ia la tau ia holiday makers ma la tau ia fengaso la le tunu ku kai ngome ai ia avea ma fa fitau di tele si au fui mu ia le popo lenga foi si au fui mu ia ono tu langa foi le le afia o tato lo fanua ini yafi ia ona tinga ina foi le fui mu ele lava le fui mu ia la to te purua se afitele pe afai tono tato ono le pa ale o le afoi le ngo o le tau le voi nei o to nga tau le ao ina mu e te vai o palpale mu mu ono le suau u foi le wa mango le to ale le palpale ia e mo le afi mu pe ona nafi ia vai le afaina na tato mu suavai ia male hangi wa le fai e tono tu noa ia tate sosogi tunu manongi me pausami pe on nafi o sau tai au ngano fela tana nafi tai au mat pito nu te so le wal
Whanau. Manongi rua. Manongi na mua sua fo ile. E deo ina. O peo o toe ave o mau whaunga I tai awa sai tatu o tunu I Samoa. Ia. Fo ile le manongi o umu I tai awa sa. Fo ile na mua sua le asu fo ile. Ia. E te o vai mei runga I tasio ayu. Ai. O le pusatu le sua vai. Whapea o iai. Ta masao lai. Ia. Pe iyo. Ia mantua la maa lai o tui whitui runga leu. Lena tafe ia mo meo ni wonu au o le siu. Le lau toi manongi ma nei ia. Sa taulana tu lau ta vale mai fai sau sign voi o le fai la fia. Na tu lau ta vale ta la lo fa malama e fai lo. Nei lo la ia e wo fi ai au. Da tala fa malama. Ei, ma lo fai mo. Malo fai mo ya sawalo ta ita ya. Ya manuia to fai nga swa vai ne yaso. Na saulo la ia lo fa pe ia stanga tele fai no. Wa vi o na o me ai la tanga. Vole ia le fai nga wenga ala. Also inga me na fa pete musu te vala. Ya. Se me fule la te mana o si ai. Na vili ala ta vale le tio ata lo ta vale la lo. Mo to fa ta tangi lo. Sol. Te sa o e ta to nu fai mai ya o la to nga wisna. Mai e tuli ya o fai au e fakasasa e la wista. Malo, malo le mafta mai le tino manuia foi nga luenga amata le nita ya pe foi na wa amata nga luenga. Fai le mula ta vale lunga wala. E foi inisio ainga na wa mata foi ona toi foi no foanga le no foi. Ya. Ina wa mai ai foi la to mafta mana yo la to ainga I vetemi was fia. Ya fa pe o leo la sa ni malanga foi mo okilani tu foi na ainga sa to mafuta le fa ingo le yaso yas fia manuia la foi fa nga malanga umi la mo to la to fia nga ye lunga la wala mana tua ya fa malolo pe ya ona mai foi le fautuanga le tato sunga le malo ya su pe te sanga to tero tato poklame aya nga I la sa ni malanga siaki mo la ta vale po ato to le ia le ta vale fo le siaki le vai ya o pensini o suau ya siaki foi pepa ya po ma fa pena malisi vaenga pa pe olela malanga umi le ngata foi mo tata Wellington pa pe foi vaenga le Wellington le sai lunga ya ukilani le foi la malanga mai la to le ya so ya a fa pe ona ma mai tata fa salonga manuia foi fainga malanga le anga mai yai ma le anga foi lunga ya ukilani ya fai malolonga awalo popole el tangata le ti e melanta vale pe a fai ole avta vale e fai atu na e moia na po e mantu e leisi se mo o le fia eva umi o no le so pomo le muri a tangata ia avta vale tona lava le moi a fa mai se le lava la moi ai a to se fai tu la tona moi ia ole fai vala tangata le no foi lumo talango le avta vale o lo fa tala no le avta vale e te va ai tu lo lava wa matan tau pepe fai do por of ta vale malolo fai malolonga tai tonu ai tu la tu ta vale malolo fai sina vai malulu o te tata no mo full minute e to yo so ta vale to ya pe ona pona foi na mai le fautuanga le matanga luenga le o leo I New Zealand nei ia mo le o avta vale tu na ia fai le malolonga ia fai le fuspa o fanau ia ma vainga mala fa pena ia ma fai le malolonga ia lava le malolonga ia on te fa o ile ia ona o tele la fo ia fa la ta vale lunga la wala nei taimi ia ma waiso I fua manuia o to fainga malanga ia manuia fo ilanga ia tu nisi fo vaenga ia ole au to a fo ia tu no foanga ia mai tau mo muanga le pitonu ia ona fatwa e fatino ino les fa mo na ia tuai ia le wa faleva va tal fat fo le sunga luiva fo ma sua va be fo ia neta matale ia ma le mata ia tau vao elna ia fa be fo ia le sa tau sang fanga io ia tau fo ina mo tama le to mai nei New Zealand tongi tamaiti ia walu in Australia tia istamaiti tau to fo mai o to ia fa be fo le uso antele liva tai lava antele an ia fo fanga ta faonga o le nei ta faonga ni tamo antele pa manuia tu le tau sanga fo ia fara fruento ilalo le nai mafuta mai sini Australia male ai ia te fo sunga ia tonu fi sauvao oi na mafuta mai nei taimi ia pe foi le America nai mafuta mai tio tonu fi
Se jo, nofi. Ia ile malo tele vai fo ile vanga au po le malo tele America. Sunga jo fa pe fo ia talfatu faltua ia lupe, ma futa mai Brisbane, Australia. Ia fo i te sang fo lupe ia te o le tina ma fanau ma ainga. Ia fa pe fo ia le sunga ia faltua ia susi. Tai Roberto, talofa susi. Ia mania fo le yaso. Ia fa talofa fo i ma fa felo ia tu ia le sunga manua tu tavita tala mai vao ia sunga le li awao ia i la lo i pitunu ne soni oi ia lo fatu ia te sunga le awao me se foi le sunga le faferenga me le kalitia ia o sole ia le utang tang milita tu telefoni si tanta tu pesele ia se ia tu poile tau fai mai po se si ore ala mu nei luma ia le fangota mare Mane tele tato pese lea sa utele nei ya talwai ona le tato val aule tam fai mai si lai ya talo fatu tato val au malo se fo manuia fiona faltua tina ngaluenga ya langi mai ya tunga i pa fianga ia po ia do tunga po ia wa ya o fo i fucking angu ya pulo po il fa funga ni kaya ya malo se fo manuia vai malo se fo da ya mataya ole kaya ar ko file mu ya ole kaya ole mo mangaku ya ole kaya mo o suinga lelei ya ole kaya foi olo ma o pau do loko kulo ya ole as me mangaia kau ku fa ngaungia mare ya karwaila ya ke ole ai fai ngaia ko pikila ki ngai me voi fucking ai e pe tu i dingila pe ole al me pai ya mo fa lo ngo kwa le ole le ki yo ruma ma fa tanga ya o fa lo ko lo kala ngo me le ka vale ya ya ni po
Ili pule kalangoa i. Ili aso kausanga waru. Ia ngai ke lu sa ngoa mai ya. Ke lu popole mai malapa ka ia. Le akungu. Ongo se me ka ua. Le longo puia di te. Ia. O ke au ka ua nga. Te au ka ua ngai kufa mai tea. Ia I ka ko faso dia mania. Awa ia le ave ka vali. Ia. E si wale me fo kuako. A tango le feuri. Ia pe ia le nga o ia male o kele. Esa. Iyo e kwa ke ia ngo pakaku. Ia. Ia ngo pakaku aku. E ke pula ko ale pula ko me ya oi. Ia. Ayo ia ele se me. Ole emo. Ayo ia pula ko ai bo pula ko me ya oi o pula ver ka. Ia wa ia. Nga pula ko me ya bo ver ka vale pula ko wala o ko ya. Amba ke pula mai. Poi ki ngo la aku le fa vai. Ma ila e siri lai. E sa ua e folele tolu ilu ia tai au. Ma vai le uno fo malu ia tavan. Le sa o ia vai la temno le ito lo te una vea fu tangata le le Malu si me tasi. E alu le fa makala ngole ito ke minia. La ngole ke rua ngatea. Aso longo mai, ato uma longo mai. Ole la vive ka vale. O ke le lo por mai kaua e foi vai ke minga fai lu fa sol mele. Ale pera go so foi fai lo kala le. De bona ko fai ni kaya. Ko fai ni kaya lo kala le. Alo kala e moi. E ko e ko ka va pe ai. Ale lo e mo ia lo kala. E ele san o makoa. Foi kua kanka malonga akari. A maole awara. Sorry. E ke ia lo ve kunga koia nga pe ka vale. Ko le. Le alu ka vale. Boti ka mai kolo a sa vale e tau. Ia. Ayo ve kunga sorry. La fa lango le lo ka mai. Il fait quoi? Ah, le tilima. Le ka fe longo comme quoi? Juste ou longo. Ia. Ala te sa fa ya tafa. Ia. Le mo ko ka. Ia. O ka va pega o ma le o ko. Era o A ver, ya que quero va ku le mo longo. Ia. La si tu longo. Na mangelo le tilima. Ia. Ku to le tilima mo ka fia. Le longo wala no. Ia. Ya, que te da fiala. E alu kari o tau fa makala di tau pangau. Eu fegi meu foi so o e alu mal makavali lo makio e fa kau. Aqui eu vou com a pe e kavali. Mas o por kavali olha. A malo va pe aku. A tele. Fala con la con le koya nga moi. A o makwa o sir su ngol lim makwa ia. Mali na ngukule o mi ko ilu. Wala para pa ile dia. Na nguli ko Pakistan. Na ai. Kafe ko piko ngale kule ye kavali. Yang susule fa malolong ku ka. Quiero decir la fiala. E vai ko lolo kala nga pa ma ka makau mai ingilo uwa. Awa, ore pa lo kala. Ore mga ko ore over kele pure kawa. E pure ka ore sa ore ya ka kabel over ki. Ka ko me kabel mo para au yei. Mo ako se pure lo ko kama. Claro, vai. Ama ola se me ma ke o te au e ma koi mai. Ma ki koi mai roa o ki sa vali mai vale e alu ko e ri ma koi. Va pero male ko. Bo koi mai lo ma koi ko nga pe se pakai. E su ku fa o mai long ko ran ka mo mai.
O masani ase o whanau awai. Yeah. O masani. Ai ke rua tira pia. Ke rua tira pia. Maari e anga ngi mio komi. Yeah. Le rira le whaia e mio ne. E o solo kava le laru pa. Sorry. Ma wala wasi ka rua bigo ke se longo kuma me mai. Abe pakau paki merkang kai ke umar. Oi la so o yenta, ma so ya oi pe so to ina. So ya Eric. Ang lamenti now Eric. Angari ko anga sasa Eric nge ya umakuwa makiringo. Eric wala mio le Eric. Olha. Mio la mio so limakuwa. Ai fa pe va e tu la foi Eric la nando foi ai. E tao fi to i. Okay, va ko lo so limakuwa. Hey, honey. Stop fighting your Stop, vai. Stop, O aso ni, wa ni ke meu. Mano, vai. Ya ngali wa kaulongo. Papi kai wa kaulongo. Ola va ko fa so e disi me no wa nganga wa ka wa mai. Au lo ka o ti. Ile me le fa me ka. Ile kang ile ka fa ile kinge le ya. Ia. I kanga kai e ki poki mai. Ali la so fina ngalo vai. Kuso era fer kala le tiro mo le timo kai. Kuso oro wa fingaro. O tinha ngalo. Au do ka o fi mesmo me ka. E como me kuai. Ki poki mai. Ki poki mai. Ya, baila lela pakolo kala ma dia ya. O tasima masila ai. O kele u fie se me lele. Ia. Ma wai se o onga. Mo ngisi ya ko ka ko kanga. Ele ngaka ye kia o malo pa inga. Se me nga kupu lo pa inga. O kele makamuri fo i. Vai fa penga winga isi e mutu kau. Ia. O makamuri awa ora le ai. Onga ile kaua. Ele nga kia lava. Ye la fa nga ki poki mesa e Australia. Ia. E korua. Mua mai lesi le kiki. Luas furko sanga o kaloka. I Australia korua le. O kere ka ua ston kura fongo. Ia. Tai vai. Ston kura fongo. Ston kura fongo. Ai la iki kele. Ia. La iki kele kamichi. Pafonga la Samoa kiri ngakia. Onga yeisa o onga mo ka kofanga. Mai mustu foi lo kangaka. E ko o yeisa si o fanga uia mea. E kadosia. Ai lua kanga ila o lua de sta o le mele ngai. Nga loka e Australia. Se I umare ia la kausanga. Ka I lua tufuru kausanga. On ipoki wo uma feri unga anga uma ipoki no misira ipoki mai lo onga mo mai lo le ko masinga follow mai malesi kwa ia fa fonga la o vuela kale la ya ya ngo ki ngakia o le anga mo mai tau go le anga mo mai sa walia makongofo ia lilo yo kamangako wa ole ai kurtiko fa upule fa punga ole ai sa ole ai kuwa fa ya ma asia sino ola ka kalo ile kani a lofa ia ave ese longa mafau
Kulanga ia ngaloka i o. Ia lofanga pa ia. Si ifa iloa ku ia ke ia. Leanga o mea ngā ola ai. Ai ke lo sila fia o rua. Ele i afa kausanga. Ai kupo mai ke leo whare kongu. Ele leang mo mai. Ore ke leo whare kongu. Ai ke ia koe mako. Waka mi milo mai ai malewa enga. Ora nga sekia ringa. Ora nga iyo ke makia po ko mai kau. Lemo wat vai. E mawon nga. Leo pa pia e makaukia e kupulanga mai Australia lewo ya. Moi. Nga ia le ala nga ko nga. Nga maka ke ia mako. Le mako wa ia mako fangwa. Wa paka ku so ia. Ia le vai le. Kasima. Ele ai ia se mea e o ilunga markakalo. Adia vai. Ke le yo le mea kilo ia. O la kala mako ainga. E a fia umakako il mele. Talo le tua. Ma Yesu wa fa fika uri. Ia o kalo mai. Ia o kalo me fai. Le winga la kala pa pupuro kala. Wa makwa yo e malo do komandie. Wa umalonga ona. Kulo wala pa ponga Samoa. Ia lo pene le yo ko alu ko fai al melengo pa puye o. Ia dalan men fai. Le nga mariwa nga yang ko fangar kan ngai. Iyo he. Ko alu ko fai al me. Poki mai ati. Ora kala langa fai. La fanga. Pa fitai le tua. Ako ngore kali leo le kako mga o nga avi. Avi esi. Mangu. Ele ia fai nga umale ainga. Ile akale o kilo ku ia. Ia ka ilo. Tau pakosta. Ua pa ukongu lava sa mala ia. Ile ulu le. Pau. Ngalo kala. Nga ku ia le vangoa ele nga pa ia mua. Ia ele nga ia lo san. Nga ku ia le vangoa ele nga pa ia. Fa fo i mai le ia mako. Fa tela e ki va po i. Ai pau ile ki va. Angang ko fa fonga ia. Wa maka ki ale va nga le bo mai Australia i lunga. Por ko ngwa ele ki va akakalo le tua alofa mai pui mana viai oke ioe ore kali le nga mai le tua ia e arua o i lau pasara kalu ngai langa mavaya wa ko file mua me wale ke mea ioe ia i ole winga ngalo kalo wo o fa toa e nga ia ala fa fo ponga merka ko ku ia ore ka kaloa e ka lete ai le umam papika uri o file muno ainga e uinga makomisia ai o file mu papika i waruia ai teste mai o like ele teste mai o like ele ia le nga kalma ko ainga ia ngisi mai ngisi ia mera le walaki a ngoka wakasi ngoka wakasi tu ile la ngoka wakasi mera o vako no ko inga walaki walaki o ngo tasile lo pawale lo ia o ke mga o mai palo ya tile no tilta put lo ya la tato Malo mai. Ai fa tai. Kala mo ile así de lai. Me ve lo fango. No ya ba ai. Kamba sa ta wa nga o lo ka ko mo. Ya lo ka.
Malo faafetai, mea te faafetai tele te ultina mai. Ia, faafetai o le ono sa'i faafetai fo il faasoa mai. Ia, e le faingo fia fo i mo matua fapenei, ia le tala noa i lungo o vainga fapenei. Ia, mole atu faafetai tele ia te ultina. Ia, ono, le tolo loto, mai faasoa fo i. Ia, ele ngata o siau, o se le sona fo i mo alom whanau le tātou atinu ule. Whaalongolongo mai, a mesi o matua, e sao lei. O Australia le temi nei. O matua sawa leo langa i Australia. A mesi vanga fo le o kengi ma vanga fapenga. Ia, le tātou mai tauina i lungo wana televise. Ia o tele ai no so fa ia isi kengi se tu lo fa fonga mai tu mamai ma wai so ifua ia wa o le mela o mai tu Australia pe o tau skai fa mafia fo ile se tu lo fa fonga mai po fe ale tu no te au mawai ia so tanga o tangata nei ia tu na ia mafia ia mele mo le tu fa te tele te tina mai ia o le mane fo ilo fa so mai ia wa fo i mo le fa fonga mai le tu no ina ia a fo le ina ia o so il fa malanga mata ni tau sa fo tu ina i fa nau ma so ni fa na ai awang ngalo ia o rua ia le la musu ia o rua awang fa fonga mai le ku ia ia rua nga o rua ma rua ma nga o fe ko mafia musu no ko sai kai Eric ia tai alo fatu tina ia alo fatu tai la vai manuia so foi ya mano foi ia fatalo fatu ia Tavita Towers le mafuta mai Brisbane pa pe foi ia numero mo fiso le mafuta mai i Salt Lake City Utah ia le sunga ia manu fo le pepe le mafuta mai i Tauranga fata si liva ia le mafuta mai ia fa pe foi mohoni i Leps ia o le mafuta mai mo tatou lo vi on semo ia fa tai mo famonianga o foi le sunga ola le mamea ia man tumeta ia le rani ane o le o to fitu minuto na tara le sfulu e tatou pukala me tu ina tu tara sfulu ia le se ia tasto pesa si lai ia ma le foi le la fato fatu te milenei ia ma nei vo ia tatou tunu ia na seki mai le tesi le si tatou pukala me tatou pesa ia e tatou tasi po le lava ngasolongo se mta upu ma se pukala ia upu ai fai ngate fale ia se fai vai asa se mau a fai wale tau tamali i fa fonga ta pukala me ni taiao ia la foi ia ta fale tonu no le ena ia al tau tu la vai al si fonga la mo i lungo ana penga so ta inga man lichot ta si ono te se meta se famo ia ole nganga fi tau tu pe mo le ta tu tu a mesi na ta mapti na matua ia fa galo so matu fale tonu ai manu ia tele fa sa ngal ta tu no nei foi tau le aso ma fa le aso no olo le aso no no o ia nuali lua fe lua suma lua ia tara fa tsunga ya ti muli pola ma futa mai Alaska o iso le malo lava Alaska le ma futa mai ia tasi le vai ngole la langi e sel malulu pe foi le sunga ripano ila lio te tele lava le ma futa mai tatu programe ia mal faltua ia tai fa mafu malo ia le tatu pesele sa un tatu programe le tula se fulu e fa tara fa foi le sunga olo tolima sa no sia vao te tele lava
lau whanua o Samoa. Ua o se no fuanga e na te taia, lea tata o na vai tafe loloto. Malona vasa I ilo. E na te tali tā lia fo I le ngā se, o ngalu whati o, ma ngalu whati sisina, o le taitai au. O lau whanua fo I o Samoa. O le no fuanga na te pua ina maia leo manie, o futi afu mai atu maunga. Ma le whaatiu ua o whanga iai, le manongi sa sala. O le langa ali ua tuwanu, ma le ula fala a le fale upolu ta fiti. O te whaata alofa I le paia o le au whaafonga. O le whaapoponga le nei o le tātou talatalanga whaasolo, ua wha autu na fausia ea mai ana mua, le mā lo tu to tasi, ma le wha vai wha kerisiano Samoa. O le tāua o nisi o vai tausanga, ua tau mawhaia I pēr le tātou poro kalame, e a mana ia vai tausanga. A wālawa le tuli loa ina pēr, o le sā ilinga mai, o le mā lo tu to tasi o Samoa. O le nei mā lo tu to tasi. Whaapea lo na whaavai I le atua. E matua tali tonu lama le tātou polo kanami. E ma mau I tua atu ma le se lau tausanga. Talu lo na tāpenanga. Ai whaato a tātou paleina I le tausanga e afe iwa se lau onolua. E tele mānoa noai I ngoa ese. Na wha ingoa ai e tangata Samoa, ia so o seng nauna whaitino, sa o lātou wha ngaino, I leo langa wha le aso, I aso ua mawai. Peitai, talo mai le tausanga e afe, walu se laulua se fulu. Ina ua amata o na tusi tusia nei ngoa ese. Na mawai, le ese o mau, po o manatu whaailu. O mafua anga o lea ingoa, pe o le pongai foi, o lea mau, ma lea tala Samoa. Ai se a ua mau ese ai tangata Samoa. Ai to atele atu tangata o lo no nofo mau le ai o Wellington nei I New Zealand. Nai lo le au whainga atoa o tangata Samoa uma, o lo o au mau I Samoa I aso nei. Ua taritonu lama le tātou polo kanami. O le tasi o mafua anga au tū, o le mau ese o Samoa. Na amata o na tūpuae, ina ua tau mawhai papalangi, ma nisi tangata Samoa ta mamai, na soifua yaso o mawai, e whaava senga mea sina a Samoa. E peo solo. Lea e au fia iai solo ava, ma solo o vi inga o lau whanua o Samoa. O upu ma o lātou winga e whauina le ngangana Samoa. O pese ma siva Samoa. O tala o le vavau. O whaalupenga o nuu mai tu malo. O mafua anga o suafa matai. O tū la fono Samoa, lea ua whaamatalaina, o le anga nuu Samoa moni. O ngafa mausunga. O vai Samoa. O whaiva o le sami ma le vau. O whanua. O ngā luenga tau lima. E wha o ngā mo le soifuanga wha le aso. O nei mea sina Samoa. Ina ua a mata o na tusi tusia tala. E wha a au tū iai. Po o tala foi na pongai mai ai. Na totongi papalangi tangata Samoa. Ua maua mai ai whaamatalanga. Po o tala o ngā e whaamatalai nei mea sina uma Samoa. Peitai, o whainga whaamai whaatusi tala mai ana mua. E ta tauai o na whaamawina nei mau ese. Na o mai I so o se tangata. O na ilo lea e le tusi tala. Pe o le atonu le mau e tau tala whetau I mawhia iai.
E ui o lea tu si tala o se papalangi, whato a taunu watu i Samoa. E ui foi, o le tangata Samoa na au mai ai le mauna tusia, e le o nofo i le nuu na mafua ai lea mau. Pe le tupunga mai foi i le ainga, e mafua mai ai lea tala. Po o lea mau, e winga i lea mea sina a Samoa. O Eton, ua talitonu ai le tātou pona kalame. Nā ali mai ai, le mau ese o Samoa. Ma ua matua āwhaina ai le moni o whaamatalanga na tusi au, o tala e winga i a Samoa. Matala i a Samoa. Tālo whai. O whea ea o iai, whaamatalanga moni o mea sina Samoa. Whai maile o fisa o pepa whanau i Samoa. O lo o tūsia le ingoa o le tamā o lo o grandmother. E le ai fo i se pepa whanau o le tamā o le olomatua o iai i le ofisa o pepa whanau. Na o fesili pe o ai le tua a o le tina o lo o tina. Na o tai ai le te, ma le ofo ina ua tau mai. O te tupunga mai le suafa, na tupunga mai ai le tasi suafa tau aloa o Samoa. Ta fe. O le nei tala, i lo utupuanga. Na mi mita winga ese ai lo uloto. Ai afu malu lu ai lo utino, i le talitonu, ma le fefe, e tau tala i le nei ngafa. Na matua tata vale fo i lo ufatu, ma ua puna mai, e pei o se vai vevela lo maasiasi. Ma au tau tala to tasilama. Pe fea, ona tūsia le ingo le tamā o lo grandmother. Ai le aise pepa e wha amau ni ai. I lalo le tū la fono. E le mawhai, ona wha amau nia se mau pe a whai, ua le aise wha amau maunga, e wha amau ni ai. Pei tai. Pe au fina wina le nei suafa matai i mulinu. Ua tā ua lava au, o le suli o le nei suafa mawanua. E ui o te le i loa le nei ngafa. O te le i ola e foi, i lea ainga. Po le nuu, e malu ai lea suafa matai. E talitonu le tātou pona kalame. E anu ai, le tele o isi tangata Samoa. O lo sa ili pea le moni, ma le wha maoni, o lona tupuanga. E toa telefo i tangata Samoa, ua fefe pe le talitonu lava. E mafo i e tau o ia o e tupunga mai se papalangi. Pe o se tangata saina, awai le ai se wha maumaunga o iai. Peitai, e tu sai masa ili ilinga le tātou pora kalame. Ua mau ai, na tusia uma le whainga malo, a Peretania, Amerika, sia mani ma New Zealand, a so whanau uma. Ai ua le o ilo tonu le nofuanga, o iai. E ui o nisi o wha maumaunga, o lo o iai pea i Samoa. E to a tele tamali i atama mai Samoa, na lato ngā pātia foi, e le tau tuu wha atasia, ma resi taraina, o tangata Samoa talu mai le tausanga e afe valu se lau toru wha. E pe o le afionga ia seu manutafa. O le afionga ia tui le tufunga. O le matua ia whanene. O le afionga mataia. O le afionga lei ataua. O le afionga afuatanga. Ma le afionga tole afoa. Whapea le tele o isi tamali i foi, mai le moto sa vai. O le fionga ia asi mai motaa na avea mawha masino. Na tofia fo i le whainga malo se amani. E avea mapule o le ofisa o restala. Talu mai le tausanga e afe iwa se lau ma le tolu. Se ia o atu i le afe iwa se lau se furutonu. Ai se panga. Whai mai le tasi toia ina. Aua le toa suia fua tala mangafa o le ainga ua tūsia. I le ofisa o whanua masuafa i mulinu. Awa ua mamau wha avai o ainga. Ua mamau fo i wha avai o nuu. Ua mamau fo i le wha avai o Samoa. Peitai,
Na o musu i le toia ino. Ma o fai ai. Fai mai le mātou fai whiau. E sili ona mamafa o le angasala a le ua iloa le angasala. Ai fai pia lava. E mōlia fo i le tūla fono le mālo Samoa. Le tangata na te tusi fo i ni ngafa e le moni. Le tioa fai mai fa le fatu, lo fai a onga, na a vea ma fai whiau. E iei le mau fa maalua. Pe a fai e te sao mai i au a miu. E mau alava oe i maalua. Pe a fai e te sao mai maalua. E mau alava oe le langi. O fea o ta oto ai, a fianga o le mau ese o Samoa. E tele ngā fatusi o ainga. O lo ile ofisa o whanua masua fai mulinu. Ua fai ma avenga ma mafa i ali i wha masino ma le wha masino ngai mulinu. Ona e tasi le ainga. Ai tofu i tu uma le ainga malana lava ngafa. E ese mai, e ui o le suafa matai la mai tasi. E aunga i ainga wha uma o lo ofina wail ainga. Talu lava le sa ilinga o le pule, o le whanua, ma le pule fo i o le suafa. E ano anoa i le mau ingoa ese o le whanua e tasi. Ua tūsia i le ofisa o whamasino ngai mulinu. E ui o a inga o lo ofi nau i lea whanua o lo ono nofo wha atasi pia lava. Peitai, e tofu lava le a inga malana ingoa o le whanua e tasi. O le tele o ngafa ese o a inga ua tūsia. O lo o tā ua i lea ngafa na tupunga mai i se suli e le alo. Pe le whanau. Ai o loo au tuai ngafa o i tū pai, lea ua fai mai, na tupunga mai ei le tele o na suli. E anoa i foi ngafa ua tūsia, e fai mai o lātou, na tupunga mai se suafa matai, ma le leiloa, e le o se suafa matai le ingoa, ai o le ingoa e whaalupe ai nuu matai, e whaalupe ai foi tu malo, e pei o le mātou nuu, fai mai, tulona le fanga o li. O le upu fanga, e whaasino i le o ngā sami o le nuu, e tū mata fanga. E whaatani o liu, ai ngalu taia tū loto, e mawhai o na tau laiva. O lona wingo, o le upu e vi i ai le nuu, ai le o se tangata le fanga o li, ai o le pay off lau li. O le tele o whanua Samoa, o lo au mawai a inga, ua wha suafa matai le ingoa o lea whanua whai mai e tū maua i pēr le pule o lea whanua i sea aing. E le i suia lava e se papalangi nā mau i Samoa, ni ngafa o tangata Samoa. Na suia lava e Samoa lava ia o lātou ngafa, ona o le tau whaafitawinga o ngafa, ina ia tau wai i se suafa matai. Na whatu fo i e tangata Samoa lava ia, tala o mafua anga o lātou suafa matai, talu mai le aso lua se fulu malevalu o Februari a feiva se lau male tonu. Ina ua whaavai ina le ofisa o whaamasinonga whanua ma suafa i mulinu. O nisi o ngafa, na amata mai ua nā o le whaamata i tusi, o lea suafa matai. Pe asi pela i le ngangana Samoa, ma o se suafa tū la fale fo. Peitai, ina ua whaasala lau mai le sāwani. Ua ingoa ali, a wā ua whaopopo i ai, ma nisi fo i matai tusi. Tusa ai ma wha maunga. O nofo po sao whai. Na whai whaatasi se suafa matai i aso ua mawai. A wā o se uso nei tamo, peitai. O le nei ua talai i ngafa whai mai, na usu leisi nofo, ma wai leisi nofo. O le telefo i o ngafa o ainga. Na tūsia e tangata e lei atoa le 50 o na tausanga. Ai o le ngafa ua ia tūsia, e o vātu ma le 10 ma le 5 o ngā tupulanga. O lona wingo, ua tūsia mai matangata na soifua mai le vai tausanga e afe 5 se lau, ai lei soifua mai nā whanua. Ta ilo fo i le perfeta vavalo o Isaia, pe mawhaia le ata mai o le tamatusi ngafa Samoa. E ta talo pea le tātou pola kalame. Ia sau se aso.
e fausi ai le malo Samoa. Se tū la fono e whaangatai, o na toe whaongaino, nisi upo le ngangana Samoa, e whaamatai ai foi tangata Samoa. E matuata li tonu lava li tātou polokalame. E o atu le isi 50 tausanga o lumanai. Ua suafa matai uma upo le ngangana Samoa. E o lava I matai tusi, e tusi ai upu o le ngangana Samoa. Whaapea fuai numera Samoa, ua avea foi masuafa matai. Manatua, ua uma ona whaamawina I le ofiso whanua masuafa I molinu. Le ainga e pule I le suafa tasi. O le pule foi o le suafa lua, ma le pule foi o le suafa tolu. O mai tausanga ua mawai. Sa tu ngata ona whae e se sua whamatai. Awa o le mamalu o nuu e tau ave pea lava. E sua whamatai e whaapongai mai lea nuu, ma lea nuu. Peitai. E le o se suinga fau le whae o le sua whamatai o Samoa. I se tangata e le o se Samoa moni. E pei o papalangi nā umau I Samoa. Po o tātou a inga foi, e whai pito papalangi. Pe o talanga whātu foi, I isi lava I tu a inga tangata mai whafu. O tala whaafai ngā mālo, o Samoa talu mai le tausanga e awhi walu se lau. Ua manino mai ai, le anoa noa I o papalangi, na whae e iai sua whamatai Samoa. O Samuel Williams, le atalii o Ioane William, le misionare la Mosa. O lo lango mau le Abbey Cemetery Engelani, I Peretania.
O le maatunga mau o Samuel Williams, o lo tu si ailo na ingoa o Samuel Tamatoa Williams. E maunisi, o le tangata ingoa ia Tamatoa, na alo atulo na vaa. Ma whaafetaui le vaa o le missionary i ngā tai o ale i pata. Ina ua toe fo i mai o ane Viliamu i Samoa i le tausanga e awhe valu se lau tolulua. O le tausanga e awhe valu se lau fitulima. Na tōwhia ai le papalangi o MacLeod, e whai mawhailau tusi o le mālo Samoa. O le li papalangi na suafa i le māmea, MacLeod, na avea mawhailau tusi o le itunga ta i mua mawhaipule, lea na taita i ai mali e toa talavau. O le fionga i ale māmea MacLeod, na whai masui o Samoa, lea na ia momolia le talo sanga le mālo Samoa, mō le mālo Amerika, ina ia la taupu lea Samoa, i le tausanga e awhe valu se lau fitu fitu. Peitai, na le malia le mālo tele o Amerika i lea talo sanga. A tai mua mawhaipule, ma la tau nofo iai, ma whai whaafetaua inga, ma le moto tutuila. Ai tu upolu lea na au tuai le malanga, a le māmea MacLeod. O le tausanga e awhe valu se lau fitu iwa. Na tōwhia ai fo i le whono a tai mua mawhaipule, le a whakasi Samoa, e ingoa ia Walter John Hunt. O le sunga ia Walter John Hunt, na whai mātali i whai po le adopted son o mali atoa talavou, le taitai o Samoa i lea lava tausanga. O Walter John Hunt, na whae e iai e mali atoa talavou le suafa, o le mali atoa e whaalongo iai Samoa. A wa o Hunt, na tōwhia e whai mawhailau tusi, a le mālo Samoa. O Hunt na tūsia tusi talo sanga, a le mālo Samoa i taitai o mālo titele, mai fafu. E o lava i le tupu tamaitai Peritania o Queen Victoria. O lona winga, sa talitonu lava tangata Samoa i le tausanga e awhe valu se lau fituiwa, e o mai le awhe valu se lau valu se fulu. O le alava le tusi au mai i a Hunt, o le finangalo fo i lea o mali atoa talavou le taitai o Samoa. O le nei suafa o mali atoa e whaalongo i ai Samoa, mo John Hunt. Na whaamaoni a lava e mali atoa tanu maa fili mua mua, whaapea fo i Thomas Jude le kovana Peritania mo Samoa, talu mai le tausanga e awhe valu se lau iwa se fulu. Peitai, na whina u lava le malo si a mani whai mai, o le suafa o whaalongo ai, na whae e mali atoa talavou i a Hunt. A wā o Hunt, lea na avea maa au tusi o mali atoa talavou le tupo Samoa. O le tausanga e awhe valu se lau valu se fulu, na whae e le suafa papalii, ia William Cowley, le li papalangi nau mau i vaiusu. O le toi ina le nei o William Cowley, o lo na whawhine o Caroline, na nofo atu fo ia William Johnston, le isi fo i papalangi sa au mau i tanu ngā manono. O le tausanga e awhe valu se lau i vatasi, na whae ai fo i le suafa tuiloma, o le nu o sa taua, i le awhakasi o John Crichton. O le li awhakasi le nei o John Crichton, sa ia whaatau ina mai le tele fo i o ele o le nuu, na whai ai ana whaatoanga. O le tausanga e awhe iwa se lau mali tolu, na whae e ai le nuu o whale atiu le sua whautanga loa sa, i le li awhakasi o Charles Brunt sa mau i mangia i sa tapuala. Na whaatasi uma i aile tu māloa ana awa na whaile awa whaatupu, ewi na te ena fo i le kovana si a mani lea nofo. O ainga uma o Brunt mai sa vai na malanga uma mai, ma le ano noa i o whana lili. O uto i e tonga, ma le tele o mea tau mafa. Talo mai le tele o tausanga ua mawai. Na whausia le pūlenga New Zealand i Samoa le tūlafono, ua le toi mawhai ai e se tangata ua resi talaina, e le o se tangata nu o Samoa, o na avea mamatai, pe umia foi se suafa matai Samoa. O le nei tūlafono ua suia nei, talo mai le whaavai tu to tasi o le mālo Samoa, i le awhe iwa se lau ono lua. O le tausanga e awhe iwa se lau manawha. Na whaatu ai le fono a tai mua mawhaipule le komiti, ma ua lātou te ena le tutongi na o la fonga wha le mālo. E ui ele i loa e le kovana, a wā ua malanga e mālo lo i New Zealand.
O le nei whainga le whono ta i mua mawhaipune na matua le fia i ele pūlenga siamani. O na ua whai ti ai tupe maua le malo. I le aso lua se furu ma le fito Januari a feiva se lau ma le lima. Na wha atua i fo i e namulau ulu la waki mamalai ulu. Le wha lapo tonga ta ua o le oloa e te ena i fo i le moto sa vai, le tutongi ina o le la fonga le malo. Peitai, na mōli ai i la ua nei le whale pui vai mea, i upolo. O le aso tolu se fulu Januari le afe iwa se lau ma le lima. Na oso wha i ai e tamasese manisi o whai pule o le tū, a ta i mua ma whai pule, le whale pui i vai mea, ma wha asa o loto mai eina mula ulu la waki, ma malai ulu. O i la tau umanei na tō fia i le malo, e whai ma whai pule, ina ua tō fia whai pule le malo Samoa. Na tai ai ma ta awha Iosefo, ma le fionga i a tamasese. O le tātou polokalame o lumanai. O le a tātou tāla talai nisi o whinaunga wha le malo, i le mai tausanga o pūlenga a siamani. Ai mai se le whaatuina i siamani o le tele o matanga luenga le malo, o lo o mai pea i asonei. Ua whaalanu le tapui. Awa o lea ua tātou maua le toa. O le tā fia, ua lewa o na lui ma mau mai nei o tātou mātua. Tālo whai. Ele i fesili tua a, pēa la fia le tolo. Aina tali tonu lava toia i ina ana mua, e au lava le tātou wanga. E whaafetaia pēa i ova le atua o le amatanga ma le ngāta anga. Awai ui lava na tawhili i maunga lenga le tātou savalinga. Ai o le tātou mā lotu to tasi. Whaapea lo tātou whaavaya i le atua. Na to ia i le liu o lo tātou sā. I le tausanga e awhe iwa se lau ono lua. Soifua.
O lau whanua o Samoa. Ua o se no fuanga e na te taia, lea tata, o na vai tafe lo loto. Malona vasa I ila. E na te tali talia fo ile ngā se. O ngalu whati o, ma ngalu whati sisina, o le taitai au. O lau whanua fo I o Samoa. O le no fuanga na te pua ina maia, leo malie. O futi afu mai atu maunga. Ma le whaatiu ua o whanga iai, le manongi sa sala, o le langa ali ua tūwanu. Ma le ula fala, a le fale upolu ta fiti fiti. O te whaata lofa, I le paia o le au whaafafonga. O le whaapoponga le nei o le tātou tala talanga whaasolo, ua wha autu. Na whausia ea mai ana mua, le mā lo tuto o tasi, ma le whaavai whaakerisiano o Samoa. O le tāua o nisi o vaitausanga. Ua tau mawhaia I pēa le tātou polo kalame. E āmana ia vaitausanga. A wālava, le tau liloa ina pēa. O le sā ilinga mai, o le mā lo tuto o tasi o Samoa. O le nei mā lo tuto o tasi. Whaapea le matua tali tonu lava, le tātou polo kalame. E mamau I tua atu ma le se lau tausanga. Talulo na tāpenanga. Ai whaato a tātou paleina, I le tausanga, e afe, iwa se lau, ono lua. Po o ai lava le kapeteni o waa. Na whai malangai misionari, ma tangata suenu. E ta tau lava ona iai lunga o so se waa. Ni tangata e mawhaia ona lātou whauina waa, ia pē kā muta whau waa. E to antele papalangi, po o tufunga whau waa ta mamai mai Europa. Na au mau I Samoa, talu mai le tausanga e afe valu se lau lua se furu. E pei o Thomas Dixon, na au mau I whale asiu. Ma David Key, na au mau I sa taua I sa vai. O ila tau ia, na whauina skunas, po o waa e alo I foe, pe te e fo. E lau mai aitanga popomango mai I tamai wafu, anga I atu I waa te tele, sa taula, I ngā tai o apio, o muri whanua, o salua fata, o ale I pata. Ma sau, whaapea nisi ngā tai whale o nuu I upolu, masawai. O le tele fo I o sitima te tele, e wheo I atu I Pasifika, maanga I atu nuu Europa ma Amerika. Sa whaingo ina I ngō Samoa, e peo le moana, ma le matai, na whelaua ia tangata I le vau Samoa ma San Francisco I Amerika. Ai ui atu I Tahiti. O le atua, na malanga I le vau sini au Setalia ma Samoa, ai afe mua I le vuka I fiti. O le aso mua o mati, I le tausanga e afe iwa se lang. Na avea aloa I ai Samoa, ma motu e pūlea puipuia, e le mālo si amani. O le whaavai o le mālo Samoa, na aia I lalo whai upu e se furu. O le whaavai na tūsia le whai ngā mālo si amani, I le aso se fulu ma le 5 o mati, I le tausanga e afe iwa se lau. O le nei whaavai o Samoa. O le a whaangao I lava, I lalo le pule whaamalu, a le tupo le mālo tele o si amani. Ma ua aia ia foi le pule ato atoa le whamasinonga sili, e whaatuina ia pia. Na te au maia tali uma mo le fina ngalo tangata anu o Samoa. Na aia ia foi le nei whaavai o Samoa. Le whaonga ina le malo o le sala I le oti. E ala I le pulufana, ia pe sisi fo, mo le tangata e molia I le sala I le oti. Na whaalia fo I le nei whaavai le whaonga ina I Samoa, o le tele o tū lafono tuai, o le malo tele o si amani. O nisi o tū lafono, na whausia talu mai le vaitausanga e afe valu se lau fitu iwa. Talu mai le amatanga o le pūlenga le whaafai ngā malo, a si amani I Samoa. Na matua tele suinga, na afia I tū maanga nua Samoa la vaia. Na ia I lalo le tū lafono, le tatau o na tanu tasi umatangata I se whanua e tasi. Po o vaitia I tutonu anu. O le tulafono le nei, na liu tō whangai le tele o mātua maainga ua māli liu, ai ua tānu whaatasi se whanua e tasi. Peitai,
O le tele o nuuna mana na o lava e tanu whaatasi tangata o lea e ka lesio, ma lea e ka lesio. Sa le mawhai o na pūlea to tasi se tangata nuu Samoa se whanua. Mai nā o matai e pūlea molona au ainga, lea whanua Samoa. O nisi o ainga, e mauaifo se tangata e whainga luenga ia pia, na ia whaata wina o lātou whanua, ma ua whiu e toi whina watu le whaamasino. Ai sau lava le tala, ua uma o na whaamaunia le whaataunga le whanua. O le tele o ainga manuu, sa whaate ia ina ua taunu watu le au fua whanua ma pepa, ma wha ailoa iai, o le afua le tele o le whanua, awa o le whanua o lo nonofo ai, ua uma o na whaatau se papalangi, ai au noa ma le iloa le ainga. O le nei whainga wha le alofa, na tafi e se ai le tele o whanua Samoa, talu ai le ai au le tangata, e le ono fotonu le ainga ma le nuu. Peitai, o le tausanga e afe iwa se lau ma le wha. Na whaatu ai i sa la whai le wha la potpotonga, na wha ingo ino le uloa. E te e mai ai le si tango le la fonga tutongi le malo. Ma sa ta i mai ai, e la waki. E ui o lea e avea o ia ma whai pule i lalo o le ta inga le whai ngā malo a mata afa. O le te ele nei le wha la potpotonga o le uloa. Na so lo ia i loa le whai ngā malo a mata afa Iosefo. Ma le fono ta i mua ma whai pulele li ko vana siamani. Ai ua wha ingo lo le ta inga fau o le malo kaisalika. Na matua tapu fo i ona toi wha o ngā ina ni mamalu wha tu mua ma pule. Ia pe toi ta ua fo i le upu tu mua ma pule. O le solo ia o le fono ta i mua ma whai pule ma le whai ngā malo sa o loto tangata Samoa. O lo ta ia e mata afa Iosefo. Whaatasi ai ma le toi whaatanga ina o na wha o ngā ina pe ta wino le upu tu mua ma pule. Na avea ma whaopoponga e au tu iai, le te ala waki. E ui o loo ia u mia le tofi whai pule o le whai ngā malo. O le maua pule. Na ulua i whaatu wina i le tausanga e awhi iwa se lau ma le wha. Ina ua whaavai le wha la popotonga, sa wha ingoina o le oloa. E te atuai le moto sa vai, i le maua lungo le la fonga i tutongi atu, i le malo, e tangata lau tele whaapea le au whai whaatoanga. O le la fonga le malo, sa whaatonu ina ai e ao o na tutongi e tama ma ta masa mo uma le la fonga. I masina ta itasi. E au noa ma le whaia o se isi tuunga e tusa lava pe whaingaluenga. Pe le whaingaluenga fo. O le tele o nuu na au whaatasi e whai ai tā lafu tupe. Mai ali i whai whaatoanga papalangi. Lea e whaingaluenga i le nuu. O lona winga. Ua avea le la fonga e tutongi atu i le malo. Ma mafua anga au tu o le sa ili ngā luenga o tangata uma. Ai a maua o lātou tutongi, ua ave sa o loa e tutongi ai le la fonga. Au ana o sina vaenga e tutoe e whao ngā ina mo le whaatau. Na manatu le maua pule. O le whaasa ina e le malo si amani o na toe whao ngā ina o le mamalu wha pule matumua. O se wha vaelea e ave e se ai le mamalu o le anga nuu o loo tino i aipa ia o tū maanga Samoa. Awa o loo whaafai le mai e le pule, ma malu a li i ma whai pule. Whapea sa o ainga, ma matai whaavai o ainga, o nuu mai tu malo. O le oso whaia fo i e fita se amani, o le fale o nisi o ali i misionare mai Peritania, na au mau i lata i sa la whai. Ma susunu ina fale whaatasi ma le whao wha malosi, o le pule o ia whanua, ina ua tu lai mai se amani, i le tausanga e awhi iwa se lau. Sa avea fo i, ma whi naunga, ale maua pule matumua. O le oso wha ian fo i e fita si amani. O le fale o nisi o li i misionare mai Peritania. Na au mau i lata i salafai. Ma susunu ina fale whaatasi ma le whao wha malosi. O le pule o whanua o ia misionare. Sa avea fo i, ma whi naunga le maua pule. Na matua te ena fo i e le maua pule. Le whaingo wha ai ungo wha masinonga whanua masuafa mai mulinu. Whai mai le mau. O le tuu ina mai o le whaai unga e whaia se wha le lenga. Ua whaai loa mai ai le leanga waa. O le wha masino ngai au maia se tani maoti. Ma ua mawhaia i e so se tasi o na whaia se whinaunga le moni. I le saa ilinga o le pule o le whanua po le suafa. O nisi o tangata e au mau i sa vai. Ai ua whinau i suafa ma whanua o ainga i upolu. Ma ua whapea fo i tangata o lo au mau i upolu. E talitonu le mau.
ua le tala whea ngai le nei whainga a le wha masinonga. Ma le wha avai o le wha e ina o le suafa matai, ona o le tautua. Awa ua pule mai le isi nuu i le suafa matai, po o le whanua o lo o tautua ai a inga mamatai o le isi nuu. O le wha tape ina fo i le whainga malo sa o loto a Samoa. Lea sa tai ai mata afa Iosefo, talu mai le tausanga e tasiva o lima. O le tasi lea mafua anga o le tetee o le maua pule. O le mafua anga lea o le matua fina o le maua pule i le malo kaisalika. Ina ia toe fo i atu le whainga malo mata afa e no foia mulinu. A wā o le ele fausi ai wha avai wha whainga malo. Mo le malo Samoa. A matua aunga ni atu fo i le maua pule i tu uma tau tu mua i Samoa. Ina ia au whaatasi atu tangata uma e fina wina. Le amana ia ele whainga malo o siamani, o se leo whaale malo tangata Samoa. O le telo tangata i motu o polu, sa solo le leipea le soifuanga a waolo o iai le telo ngā luenga ma ofisa tonu o le malo. O lo o iai fo i le telo whale o loa, whaapea whale e whaatawina atuai mea whau whale, e pe o lau papa, o si ma, o whau, e whau wai whale. A o wha ngā solo fo i le mau, ua lewa na wha alepa i ngā tai o wafu i mata autu masalua whata, manu au wha fita le malo si amani. O le tasi leo mafua anga na avea mawhainga tā i tangata upolu, a walo o api fo i le telo fita si amani, i si usenga mamulinu. O le fono tele na talo ina e le maua pule, sa whaia i apia. Na manatu la waki, o le amatua whaatu mulia, a wai toa tele whai pule na fola atu, le lato langolango. Peitai, e toa i titi na i tangata Samoa mai upolu, na awa i atu iai. Ai sa whaatu mulia lava, i tangata mai sa la whai. Na whaia tautonga i le ofiso le malo kaisalika si amani i muli nuu. Sa whaatauto i nai whai pule, ma pule nuu, mai nuu umau Samoa, o le alato le te e atu, i le taita inga o le malo si amang, ma le au atu i le mau. O le masino mati, i le tausanga e afe iwa se lau maleiva. Na saini ai e nisi o taitai o Samoa, le tautinonga po le disclaimer. Mana lato tautino ai, le lato le au atu i le maua la waki, po le maua pule. O le tele o nuu i upolu, ma nisi o nuu mai sa la fai, na lato te ele mau. O le fono le maua pule sa fai ai vai usu i upolu. Na talo sanga aile au wai atu o so se tangata, peitai. Na tula i aile tasi matai upolu, ma wala awane e le moni le maua pule, a wa na o se miti. O le tasi fo i wha lave. Na oso wha i ai ua tongi mato i matai o se tasi nuu i upolu. Ia whau tasi o loo malanga atu aile maua pule. Ina ua amata o na tau wha lepa atu o la tau whau tasi, i ngata i whale o lea nuu. Na le mawhai o na afe whautasi o na ua laulau tutu mai lunga o le matawhanga. Tangata o le nuu, matau ai mai i maa, ia whautasi o loo malanga tu ai le mau. O le telo tangata uporu masawai. Na lato longo ina le ofisa le kovana, ma whaao o iai lisi o ingoa o tangata na awa i atu le fono na talo ina mai ele maua pule. E tele whaamanuianga mai le malo si amani. Na maua i lato sa lato le au atu le mau. O nuu uma, na lato le au atu le mau. Na tofia mai o lato sui e avea ma whaamasino i tu malo. O leo whaatoanga. Ia pe tofia foi e avea ma whaamasino komisi pe avea ma leo le malo. O pule nuu foi o nuu na te ena le mau. Sa maua le si tanga o lato tutongi. O le fionga ia mata afa. O tamasese, o mali atoa, tanu mawhili mua, whaalata matu maleli i whano. Na si itia o lātou tutongi whaatasi ai malefoa i atu, ele mālo si amani, o taawale whewa i ai nisio i lātou. O le maua pule, na manatu leli i kovana si amani o solofa. Ua fia mana o lawaki a vea mali i sili e pei o mata afa. Whai mai a leli i kovana, e tatau i ala waki. O na lango le finangalo mata afa, ai tuu le nā mau. O na mulau ulu la waki mamwe, e tuu le ainga sa mali e toa malei a tau i manono. O le ainga sa na mulau ulu i sa fotu la fai.
E pito fo ile ainga utama whai ngā tupunga mai ai mata a whai Iosefo. Whapelo na tino tau tūmua, lea na ia no fo ia ai le tofi whai pule whatasi ma alipia mai a ana. Ma moe wha ua mai lufi lufi, a oa vea mata afa ma li isili o Samoa. Na o fo ina fo ile li ko vana le si itia o tutongi o la waki. Ma nisi wha mauni anga molona i tu malo. Pe a whai e tu ule mau, ai whaasanga ne lango le malo. Pe tai, sa fina u lava la waki, ina ia solo ia le tu la fono mo ele o Samoa. Lea ua pule mai ai le tupu sili o le malo si amani. O le fono mule ale mau ua pule, na whai e upolu. Na tau nuu atu aile li ko vana o solofa. Whapea fita si amani, ma toe talo sanga ina la waki na ia tu le mau ua pule. Ai whaia se le lenga ma le malo. Na whailo fo ele li ko vana. Pe a whai ai le talia le fina ngalo le malo. O le a moli a loa la waki ma ilatou na lango ina le mau. Ina ia whaaunu ua i le moto le atu ma le sala. Sapu lea ele malo si amani. O le a whaoa fo ele malo ele uma. O lo au ma wai ainga o ilatou. O lo latou lango ina le mau apule. O le a leto iai fo ini sui mai nuu. O lo o au i le mau. E whaafai inga luenga le malo. E ui nei whaasalanga o le a whaia pe a whai leu si ta ia e lau waki le fina ngalo le malo. Peitai, na fina u lava lau waki e ao lava i le li kovana. O na ia manatu i a Samoa, mo Samoa. O le aso se fulu ma le iwa o Aperilo. I le tausanga e afe iwa se lau ma le iwa. Na tu wa antuai na mulau ulu lau waki ma moe. E whaaunu ua i le motu o le atu ma le sala. Na lato malanga whaatasi, matanga loa, ma te vanga ma taafa, o malai ulu, o tuilangi le tasi, o namulau ulu, o asiata tae tangaloa, o asiata, o lei a taua mana le na avea mawha masino le malo, o taupa upa o wesi, o i inga pisa, Malaysia li i whaife au, ma le ono se furu wha o popo iai, o tamā, o tina, matamaiti. Ao le ia ngai lau waki i lungo le waa. Sa ia launga i lungo le wafu ia pia. Ma wha amatala le tala ia sapi o Amoa, le tamaita i Samoa. Na nofo atu le tuitonga. E uina malanga atu to whai ono mai ia pia. E toe au mai sapi o Amoa. Peitai. Na le mawhaia le tamaitai, ona toe malanga awa ua matua. Aina ia au ngani ane ia to whai ono. Ia malanga mai Samoa malana tamatene o taleta. Ma au mai sia na whanau, o whatangi ma fitiao. Na whaalia e lau waki. O le tamaitai o sapi o Amoa. O ia lava leo. E na te le toe wa aia Samoa. E ui le tele o talo sanga i tau sanga mulmuliane, ama ta afa mamali ato. Ina ia toe whaafo i mai lau waki. Peitai, e le i toe talia lava le li i kovana si amani. E ono tau sanga na whaaunu o aila waki le moto le atu male sala. Se ia o ina ua whaatonu ina le li ko vana niusila. Le la whaafo i mai o le maua pule i Samoa. I le tausanga e afe iwa se lau se furulima. Peita ina maliu lau waki i mamoe i le vasa. O le whanua lo utua i nei le whale mai i tua sivi. O le whanua leo le ainga sa namu lau ulu i sa fotu la whai. Na whaoa e le malo se amani i tausanga e afe iwa se lau maliwa. E tali atuai i le tetea na mulau ulu lau waki mamui, ma le maua pule. Na tulia e se umak tangata whainga luenga le malo, e o mai tu malo manu usa lango ina le mau. E peo le tu malo wha sale le anga. O ainga i le tai, o sale aula masatu paitea. O matai umafo i o nei tu malo na au i le mau. Sa wha sala ina i tutongi atu le tolu se fulu maka si amani le malo. Ale matai, e to atasi le malo. E ui lava ua maliu lau waki. Aina matua whaatu mulia pia le whaafeilo inga tele mai o le malanga. A le maua pule, ina ua toe whaafo i atu i Samoa i le tausanga e awheiva se lau se furulima. Na awa i umamali atoa tanu ma fili mua. O tamasese whaapea tu i malele i whano, ma whaife au e kālesia ese i Samoa. Sa matua tumu le atunu ia pia whatasi ai, malele i ko vana sia mani male malo i mulinu. E whaafeilo ia mai le malanga. Na whailoa i loi mata mau fofonga o le alofa ta ita i un Samoa.
o whai whe au, ma le maua pule ina ua taunu watu le whai ngā malanga ia pia. Talo mai le maua pule. Na ave talau sa moi le lalolangi whai mai e whai ngā tau na pulea whaakolone se malo mai whafu. O le tātou pole kalame asau. O le tātou pole kalame asau. O le atala tala aito e tausanga o le malo si amani i Samoa. Whatasi e malile ma whai o na tali atu e fita si amani. O le taunu atu fita New Zealand na whaoa wha malo si ai le malo Samoa. I le tausanga e a feiva se lau se furufa. Samoa, ia o special nei mai whaiwhai aso mai loi pulaumi. O se pautuanga mo tātou. Aua ni o tātou tautua pia matai. Au whong, tui! Tūre tautua pia matai. Nau le mala ia o mai ai. Tūre mata mawalo. Tautua lota mawalo. Lota apule nara. Ole ale malo.
Fale
Samoa usile fafofonga nai pesenga usio umoni o chedi ibi vai fanua o mao chana chofia e asomua awala valenga luchuane machangi tonga ina sa somua ole mea uli uli lo umacha chichiua ine ia watumua ole a pui pui le tu mane fale lua o tu la fale pofonga ole a la chaua o chaile uo mane fale tolu awala valinga luchuane machangi tonga ina sa somua ole mea uli uli lo umacha chichiua ine ia watumua ole na lava uotofa ile malare mulinu utiafa ole malayo malo inga ia tule basa Samoa soia le fafa soia la ia soia le petona ilari Sio umai le ama changa sama lu pui pui na iona tulanga pa solo solo mai tau sanga sui pa avai ele poto tangata sili ona fata mo e ile ala se ivalo ia ele chele tangata male malo malo a uata apele ala fanga Mulivai ele maota otofi nga le fame anga fulu o e kule ita ina lupe se e maota o asuao o le sala tutu ma le sala toto sulu le pangota ua o la mangosa o loto ole na lava uotofa ile malai mulinu utiafa ole malayo malo ina ia tu ole basa Samoa soia le fafa soia la ia soia le petona ilai ole na lava uotofa ile malae mulinu utiafa ole malayo malo ina ia tu le basa Samoa soia le fafa soia la ia soia le petona ilari Uala
sui ua numera tasi I le lalolani Aua e singa uma I la tue a matamai le taitai Ole afa akingo Paapunga mua mua ole ngao Paamangungi ai ole angi angi Kakala aku ai male pili kaki Folo aku ai loa male sosi Le angi angi shine Yaku kave u I mangungi Ai muli muli aku ole lia lia Cha iu roa longa ma fia fia Masinga vai nga kisuia Ole penga nga ole sapa sui E kama mawhai o le au fui O se lako whangu ua sui Tinge o le sapa sui Tama o le sapa sui Le au te peru Ina motora pati teni I lato una Whaate tai lo o tōma la Tuma le whai ai inga lele Sapa sui ua numera tasi I le lalolani Aua e singa uma I la tue a matamai le taitai Le au peperu pina motora pati teni O loi whawhong mai pēr I le tautua le sifonga le mone taimi o le tae ao o lea ua se full maleona minute o te ene le tūlai se full male tasi le taimi New Zealand le tae ao le nei o le astofi le asono o le masino I Januari lua afe lua se full male lua ia pe ona whailo atu le tae ao lea ua I le motele sala whai le sunga ia tāsesa ia o le suifo le tātou tautua le sifonga le laumua ia ua foi ia niso poklame ngā solo ia I le motu o sala whai le motele Ia lela ua whaatasi mai le sunga tāsesa, ia ua fo stato reporti o le neita au, whaatara whatu tāsesa, maa rō soi whomnuia, maa rō malanga. Ia, soi whomoa ma le lange mai le lau fitalenga tasi le nei fo itai au, e me se fo ili pa ia la silasi o le tātou tunu, e le tāpo ia e ta mamati nā maa tutua whaatalo whatu ia te o uma lewa le ni yaso, o tupu mai e o le tātou tunu, o lalampapa au iso o se vaenga o le larolangi, ia e whaatalo whatu i le sui o le tātou si ufonga le lau mua mai I sawai nei mo le te midei tasi o le ua o lo te tūtū nei lunga o le tūnga mau o le tau pou fo I lea I nei I sa le lava I sale aula ia le lava I sale aula o le sa pasia mai el tulanga foi le o le malu foi le sa alu ele lava I te ton e pe fo na mai tau masila fiel tatu te no le te le o le lava le nei alu lava tau nga I tai le sami e ai pe o vaenga pito isili o na mata ina nei sa le o no fuanga le he lua e pine ai mama wa ave foi fafo ia tala ave o ia ma o te mama ta angal tatu te no e le ngata o le malu le pe au mai tau le mai malu le o le sa poina ata mai tau o le lava I sau mai tai ai ele ai a se si vaenga o le malu o le ia o na wha mala mai lua ma le whai tutoa ai ui na o le whai tutoa ai ui ele lava I tuton e na o le whai tutoa ai ui ele lava I tuton ia ai le malu la tau ia au fafo me le malu ia o le ia ta oto ai e tuunga mau o I lanto le afioanga
ia o le tu anga vale pe anga I mai I lunga I no fanga le paka e ta vale anga I lalo le la wo te fa le le fio anga le awala tele na si mai si vaenga le fo le awala ma le lava lunga le papa fo le fa la mo le si ma ia mo ila to auto va mai mo fo I mata anga nei anga I mai la le tau po ile tunga maulo le tau po seuta tia ia ma le mai tau iai o le maua lunga masalo e mita toi titia lua mita le maua lunga o le mele le au ngutu o le lava ma le tunga mau e tu mai la lo ai sa wale lava ele alu to tonu o le mele ele tunga mau sa te tau no fitia mai fo ngia le vainga le nei pe o le mata I nei foi sa te tau no fitia ono le mau la lo ale me ele tunga mau le fala wai lo ai le mau lalo o le mesa ai ma le mafia fio le lava le lau ele sai mo ma le mau lunga le o se solo e le lava a mai tau atu ai ia pe a fua tu le watu le alu le awala e moa lata le tolu mita ai I lava I le tunga mau e le mau foi le mai tau ele tulanga mau ala lo le tunga mau o le mai tai tau po o se tase sua fataua o le fio anga ia le va ia le tulanga le te minei pe ona ta o tina ia po ia pulo le aula le sa fata le nol ta nei wa tele na solo la lo nisi vaenga mai au ngutu tu lo o le tunga mau mai le papa le solo e ta fa ai sa va iti lava e tulanga sai ai ma o le ai fo le au te sa mo sa o lai lungo lo tunga mau o le tau po ia nei vaenga ia tau mo ia o ina swinga o solo nisi vaenga o ngutu o le mata anga nei ia lo tu mau o le pine fa mau o le matautia ma le fo gia foi o le mena tupo ia teimi ia o nei vaenga ia I le tai nei ai tasi mfainto fo ia tu sa fa mtalanga I le malanga mantua le sa ta punia la va al nei aso le aso nafi aso fua aso lua aso mai fa aso nafi le fto atala le aso nafi ai malanga mai tai nei o le matua I ma nei al tau malu le tau le ele o mfa pe mtua I malu a o le tu langa fainga malanga paule tu langa fa fita o le ai o le tele o le tavale afi fo le mai I salafa ine e fia malanga tu le sa ta fia poloka I savai I lunga le wafi sal longa sa fia malanga tu I salafa I polu ai le mato fetau I lam fe pasia I va le fo mato mai le va tu wai fo le di sa mo tolu va te lele ata tau mal fatau I mal va lai titi le fo le wa wat mato ai tu mula vai loli ki liva ma ta vale te tele voi to tu mo ai mato tau tu mai tau no mai I sa lolonga ko le pai atul ta vale ye e su sa I dia va no fi wat e fai fa la ta vale un fatu langa mol malanga le so ale tele ta vale stand by mai tau mai lunga le va e le tai le mato mai sa fe le tai yo fi mo foi ta vale ye fa nga mala le va ale le mato mai e no winga e to ta li foi e o male ne yaso io tau fa solo ma tau fa ofi atu ta vale mai sa la fa de anga I polo ia wale o to foi dia mamalo le tu inga ruanga o tau na amatalia ia ai me se foi o verso fo ia o le wa matanta pena ia tulanga o onga fa na uto ninga ma tulanga fa pena al verso fo le so se fulu ia o to te tala ia official malo ia mamtanga ruanga le la o to ia matanta nga solo to eta tu tanga sa fa kirisi masim to sang fo mai sa la fa ai o le taus nei sa la fa ele 11 na matu te I lo isa le aula ai palasi dom timunga palasi la timunga le matu te malu le o ia masalo wa tau fa le tonu mai le telefonia le sunga ta sesa ia le se ta au te lo ma te mi sama to ye o il te mi malu ai palasi timunga palasi timunga ai na ole o mo me o ao fo I ele umi ai te matafi ele foi la o matafi ti mo te mine e au o la vai nei sa vai le tau te mine nei ai to a fo se vidi e tu langa matango fiele ele botu ele la matu ta ambilo atul tuliato ia o I fale alupo e manga e to I fale alupo tai ni se matanga e ma fa solo to ni tanto reporti tu sa o tu mai nei sala fa ya se te mulmuli
mai mo fo le tato tunu statu ti enga nei sala fai fata milo ia mai monga I tu langa wo Yesu winga le tato tunu ia mala mo tu tele fai me mafai aftai ta sesa o lo winga meta watu le o tota amilo le o tau I sale aula le tulanga lo ile lamba le taimi nei nai o lo mai le tato report nai le malu na lo ile lava I sale aula lo winga le la to fa solo na ile tu o tane ia fa solo atu nai samalai ulu ia o maunga ma isi vaenga na ia ma tota amilo nei o le pe o sa o le po le la to fo ianga I fa sale anga ia na we au mai tonu anta si va fo fa fo mai la tunu ia le ala va ale la mato a tau fitu le so o le anga I la vale fa ta milo ele to fo e ta milo la vale moto ia pa a wau le so ta o le isi pito le moto ia mo to fo ia tu ai anga I fanga ile mele fa la fa mo tu ai le so ta au malo afta ia e folinga mai la ia mo le fa fonga mai ma le sila mai le tato tunu ia o leo lo tapu ia tato videos e sunga ta sesal taimil nei ia la to fainga mlanga stem fo io lana tautua ia ona to mai mo fo ile ma le tato ti nga ta vale ia ile motele sala fa io no to sila fia lo leo tulanga o leo le wa tapu uma ma videos le sunga ta sesa ia wala mai moanga ale o se taimil nei vai aso ia po le vai aso fo yo no to fa fonga le mo to mai mo I mata to mata uma yai wa leo le ai ni si ono fanga leo le a fe le sunga ta sesa pe oni si wa onga ia mo to ya sa onga ya onga le malo pe yo onga ya vai po uli ia leo le a fe fo ia le tatu to tua ia le sunga ta sesa ia ma pu mai fo ini videos ia ono to mai mo fo ile ia le tatu tunu ia awa ia mo e to mana tua ile onga sa ya onga ai por sa le ta sesa ia na tonu lava tau mo fai lava tu sai o fanonga foi sa fa o mai el to telo tato o ti ele aso ana nafi ele tanto por kalame o vainga mai sa mo ia ma fa o mai ela tu fanonga I me foi sa o ngam fa ma mo tai mi ne o I le sa o ngai ne ia le fo o sa ili malo tu fo ia tu no I fa fo ia ma manuia ia le fo manuia ai ngai ne fa malo lava o le manuia nei ale o manuia I fa fo ia le to e mana tua lava o sa o ngai ai pau se va nga to fa amanato mata sanga I fo il tato po kalame le nei il tato tu no ma fa fo ia al po kalame va inga mai Samoa ia pe afai te fa volta tu tute ia afai te fiso han il tato por kalame nei e tu sa auto I va inga fa ta milo il tato tu no le ngate le motu tele sala fa lo malanga mai ia ele tango fo ia el tu langa il tato por kalame nei fiso ani ia tong sinau mai au vol popol ele o la fa se le ne tau au ina ia van el tato le tio fo ile el so ani mai el tato por kalame nei Samoa awa po fe la valale me te fia mai mo ia fa I lo mai lava ia nga I lava el tato por kalame o va inga mai Samoa e ma tu sa atu a fai fo le te fia mai mo fo ile ele swing o ia lo mo ta ma to fia ia na nga o mai o le o nanga nan tato va inga mai Samoa e tau mawhai ile nei fo I teimio le aso ia ma aso o malanga I luma mana ia so swani ne vai sa so swani fo le tato li jo ia fa po kalame tato po kalame nei ta bilo tato tu do Samoa ia pe ona o le poloka male mawhai fo ina malanga mai ia ala tu langa na male anga na tato po kalame ia fa la talata tu lo Samoa le Samoa le si fonga le mo lo mo ta mo lo lao la tu sa o try mo lo TV to no lo o lo ponto ia fe la se paenga te no fom te fawai la tu sa o tu la si fonga le mo va ainga masuinga le lei o ia tato tu no Samoa mana ia mana il vanga le wa fa mna tu ta sa ia ava pe foi te ona te fia mo I la to ia o leva na fia va ai la to fia anga o fale sao la to nu ia fa pe te mana o folele sao a mai el tato unanga mai sa mo el to sunga ta sesa ia eniata o videos ia fai foi ona fa ali no finangalo ia comments ia mai mana tua
ia ele titi fu tatou so sta vale a po se pasi tongi pasi se ata se sa ti ai no winga tau ona tongi pasi se pe la fo i se vai ngavo lele ia ona mo fo lo le avano a mo wala avano sunga ta se sai e po e mai ato to fa sa ia wani pisinisi lo to fi anga ia mfai al tatu tua ia mantua ia tau fo ona tongi sina uma avo lele ia mai tatu fa sa longa na mai Samoa sa o ta se sa le le la tasi ia al tal sanga na vai ata to poka na be vai ngai sa mo el tato tu ma la fa fo ia mi se pa anga masani ia al tato le tio ia po le tio to TV na le TV ai terminate si ia to mo si se tato report si tembi kuma ale se wala lo le mele el fanu ma liu fo o grandmother le ia ma mo so wala tau fatu lunga nei ma ai o solo ia mo no fo ma fa tasi la lo o ia no to sa fo le lunga fa volta to finga malanga ia ne ma no va ta esa ia to mo fo ia aga le fo le tu ma fa vol to le yaso ia me se fo te tano mai molta tu tami lo sanga tu tenga lo i se va nei ia fa yaso fo to fo ia tu le so to nai tato weva lo le aso fu fa solo lo ona tu watu mai monga mai sala fai nei ia ma vaenga o mana mia ia o leva na motu o to mana taula e ma fa fie mai moma ia fa te tele tasi mo leva no ia mania fo le fainga malanga ta se san le temi o le hauli o le taiao ina i Samoa ia mai se le tato mo tele sala fai ia mania fo ia fo fuanga la fenga ia ia wa tato fainga luenga i Samoa ia ai to mo le se tato so ta ingestemi ia ai manuia lava ia le fainga malanga tai sai fo ia sai fo lewa afa tonu lava le tu las fo martasi ia na le tato report mo mua mai le sunga ta se salem sam ia ole tu tonu ta ia mo ila to fo ia le masani le lava le sa le aula ia le tato report mo mua na ole tu tonu ta se sa le fale sa fo le na sao mai ia ile lava ina sa le aula ia nai fai mel tato report lo na winga le la po isi ai nga fo le wa fa fel tato uso fa salau ia wa fo se malul ta ia ona to fa wa wele wa fa ngamlanga ia po la fo ia siasi le ia uso ya ta se inicio fo le ainga ia ai to mo ile o le se tato so te ngestemi ia le o fa solo to tato fa fianga so fi nei taimi ma lo lava le mafta mai fa lava tu e ka moe ma lo va tai ma pe fo ia te mata ia fa tu a Rachel sifa ia ma le fa tu ia tau va elna ia ma so si o to finele ma futa me o kilani se nga ngongo o tanga vaia ia le lopo fainga luenga tama ia te le mo le fale te mo le fainga luenga te lava ngongo ia lo va foi ma nu ia foi ia fa ta lo va foi sunga pule a melea ia ma se o malo fere tifunga ia si tala tatu pese le penino te fau no foi sala failo motu Sala failo motu te parila tua sibio polu peo te iloat hela ona aone aone dono e ole la
mai solo vuoi le teine le mano e le tama ai lui le alte le chia ma te veo ma te le sia chissà fa la pena bene vana say my darling so far away ti le o ti le
se whangongo Whai ro tamatane e tau tua a futoto Ele peoni koula I poututo se awaluma Ai tini manu ia hoa Tau whaiha E I motu I le tau Usue nei masi asi I ne ile ma whai tau lia Tai sou Fia fia I nga se le lalo lalo Ave ai loi mata I le tani Ule ono e o au mea sila O le lute o I lo ulima Ele lilo ala o ngata I lunga o masa O ti ungai momo o ai I le te sala Si ufok maria le sunga ia whai talo, ia Iakopo. E na ua toe se fulma minuto na tā leo le tū lai se fulma lua le whaupongo telefou. O le nei fo iaso, ia tāpenaina le fionga la wano ati lawa le tū lai se fulma le lua. Ia e pe ona whailo atu e le ni tātou talama I Samoa. Ia o le nei iaso. Ia e mo I lātou I leo lo ngā le lua le taimi ma whalonglong mai tono whalewhai ngā luenga mā loa le wha mā losi ngā luenga o le nei vai iaso. Toi tai au fo I ona mai a fo I leo ngā luenga. Ia a I tātou umalava. Ia e toi wha malo atu. Ia wha pia fo I ona pe wha awau e fo I au tā whaonga. Ma malo longa le taimi to tele nisi o le tātou watinu ule whato a ia ngā luenga I le aso ngafua. I le aso, I le vai aso fau. Me lea, ia ma I la fo I ni te I la fo wa toe iai lava se vaenga e tupu se wha lave ia a o sauni fo I tā pena ngā luenga I le aso ngafua. Me lea, ina wha amanatu pia I le anga ia tu tā whaonga. Ia ele ngā tele sami, ia o vai tā ele, ia o paka e tā whawai, ia o vaenga fo lele tā whawai nei whanau. I te fo otoe a fia se se le whanau a o sauni fo I lātou ia onga o le nei tau sanga. Me lea, ina wha amanatu pia, ia mai se fo I lunga le awala. A tō lo whai malanga. Whela fo I se vaenga o le nei fo I atunu e malanga iai, se malanga umi lava. Ia na tau wha amanatu pia le tau fo I ona whai se malo longa. Faisina fa malo stino e ale le talinga o le sua ma faisina me ai fa malo se le tino ona toi fa o i leo fa nga malanga nei matua foi o lo tapo I mai tono ainga toi fa malo atu nei temi fa te tele lava le fa fonga mai o tatu wala leo le tasi ono te si ma le tasi fa mo mai se foi nei matua o nei fa nau o lo fa longo mai tono mo tanga singase ia iso se mo tanga singase lava lo e mafuta mai ia ala le tautua ale si fonga le mo nei temi o le tai au a tau I ngā luenga whawai taimi, mā lo lava le ona sa I ngā luenga, wha mā losi, e inisi o leo le atu ua fōi ia mā he a lātou kone karate nau mai ai, ia I le vēso fōu, ia ona toe malanga fōi lei Samoa I a inga o lo whatari mai, mā lo ngā lue, e inisi ua ono māsina o mai, ta iwa māsina o isi to iti tau sanga, ia leo le a mā he a lātou ngā luenga le vēso fōu, ia ona malanga loa lea, ia I a inga o lo whatari mai Samoa, mā loa le, ona sa I fōi ngā luenga, e fitai e foi o tolu malulu ma fana o le nei ia tunu ia e o lo masani foi o tau ia I la e ma lava ia se itulo ia e la e nei taimi o ngā luenga I le malulu le tai au ia e misi foi o le vevelo le la I le uli ia ma fana la foi le tau le nei taimi ma le nei aso I tātou Wellingtone pe ona mai foi le tātou telefou o le nei tai au ia leila isi na swinga foi lele o le elangi le leila va ia le tau o le nei vai aso apena foi tai au mla sto na imala sa na o le senga ia le ole ato e foi mai le mafana ia I le misi tatou Wellington e tolu se fulu le sa ia I le aso lua ia pe ole na pa ura ititi mai la lo le lua sfulu lima lua sfulu fa le mafana ia o neila pe ia ole vai atua luas ful tolu, luas ful tasi, ia e.
Ringa mana ia ma fana le yaso ia pe fa yo night sound ni fo yo ta fa ni sul fa nau ia ma malo lo le mo le vao o na fi mo la vao so le umi ana mo la vao se tu lo fa longo tu lo tu so le wa ti nga va be ia tu se fa umani no mo ia o fo sia pe va pe na sound ni mo sa vao o nau te le ia wa lo nau le mo ina la vao se tu lo ia vavena uma ia mafosi atu ha malo malosi alele I folele sa fa inga ruenga ia mafosi atu ha lo malosi le moino le vao ia misela to inga vao fo ile ole umia ia wa le lo ai tamuti lalo ia to inga vao la na awane e so ona nau ia ia wala ngai tinga inga mana ia fa pe wa anu wa le lava fa se malo longa ta fo ile siaso fa umaile moino le vao ia ai malo lava tai fo ile mafuta mai le tatu wa tunu le nei taimi o le tautua le o 25 minute i ona tale o le tu la se fulma le lua e se tatu watu le tatu pese lea ya o le pese fai mai o le pese siva ma e so ile taine ya ma nei fo ya fia siva ya tu lunga siva ya ma la fa pe ona mo la vao ya te siva ya te lange le mo vao siva ma e so i te lange le taine ya pe te siva foi ma e so i te lange le tinao le ai Kalau watu se telefoni mafuta mai plenem ya manuia ngalonga iso Lover, Rodney Soyalo here. Keep listening to Samoa Capital Radio and stay healthy, Samoa.
taimili mam ole asupi yungal fafati mai mo maliat eu lang sa tau papalu le faliu o tau patu le ai le tisi da omuli fanu ni mata pala ia sumalava si o chamba ngalu na o ilava le pa upang uchamali mata si tau ia musisili apa moso upili ne iyo ufa shala ala ia sumalava i fang siau ni tawanga faing ta uli ulanga li fanau ya toma lama lama if fanga wili mama iso simi tau mafa ma ichi fa ama fana fana aya fa ia uliang bolo utu amali lapa lapa elua ya wani iu ushafa olua o macho matua Unayo cha chuchua alilanguna usifa alutinga etimui alaina otinoi ma osia di popo esilau aina ositala Alimata bisi maunga e uma e wakung isa tau pula pula unisulu aulama e tangi ayuli anganga toe manatunai tua le manuia ni emili aina Olua o macho matua Ulembe alu fumai ile tua Olua ngalue ngalene uafua Walema failo uola fi
Ta alofa lava i le nei wha au pōpōnga o telefou i le tautua ma le au nanga le si whonga le lau mua i Wellington mō le nei fo i au auli le astofi le nei le asono o Januari lua afe luas fulu ma le lua. O le tala mua si lia i le afe le a whai ni whai tionga ua whaatau atu i le mālo ona o nisi o nisi ma kaupani e le usi ta ia ma tausia i tula fono o le wha mai COVID se fulu ma le iwa. Sa whaailoa mai e le ofisa o le saonga le mui ngā ruenga, le work safe, o lo wha ngā solo la tau suenga e winga ia whaasea, mai o le teimi nei, e lua i ani pisinisi ua whaasala i nai. Pei ta ila e iai se whale kofe i le pito nuu o Golden Bay, ua maita wina a le FSS a iai o manatu malangona o tangata i lea vaenga o le tunuu, ona o le whaawo pea ona la tau le tau sisia o tu la fono le puipuinga o le wha mai, e awala lea i le ngā lulue i peo tangata i le i whaia ni tui, ma le talia ai o isi tangata e te tee i le tui pui pui. O le whale kofe le nei e ta ua o le Matt Cafe, mai na whaailoa mai e le ofisa o le malo o whea ngai ma le wha malo si o le tula fono, e le alo i e suenga masa i li ilinga a le matanga luenga i tu a ingo pis nisi wha ape nei. O pis nisi e lua ia ua umo na wha asalaina i lalo le tula fono pui pui ngā le wha mai, e au fia ai le whale ainga o le White Lotus i Kalai Estete, ma se whale toleni po se gem i le aio au kilani, e ta i lua se furu awe tā la i a salatupe ua tu ina atu o ia company. Sa hai longa o na pisi ana nafi i a le tele o na whanga ia na ta lai tu tono le lau mua i Wellington mo le whai ai o tui pui pui wha au popo o le boosters o le wha mai. E se lau luas fulu la whai o tangata sa whai o la tu tui pui pui i le whale talawai ngoa o le Wildworks Pharmacy i le Taranaki Street, e whaatusa lea i le tailua se fulu ma le taitolu se fulu i le aso i le vai aso ua mawai. Whaaria mai le tamai taipule o Rachel Howard o le totele lava o tangata na whaia tui ana nafi o tui lona toru i o le booster. Pei taila o le whale talawai o le Wildwork i Bullcott i le ai o Lower Heart. O le no whanga lea sa au pito pisi e pei ona mai ta wina ai i Wellington a toa ana nafi, e si lia i le toru se lau lima se furu la whai o la tau sa whai ai o la tau tui pui pui e ma furi lava i tui wha au popo. Whaaria mai e le lipule o Richard Young, e na o le lima se furu tangata sa whai bookings, a e vita aisa mai ta wina le toa tele atu, masalo ona o le toa tele o tangata o lo wha au o peo no malo lo mai ngā ruenga i le neiva taimi. I wha mau maunga, mai le mtanga luenga le seifua maloloina na iloha ai, e tā ane le tū lai tolu i le fiafia nafi, ua sidi atu i le lua se fulu afe le a whai o tangata ua whaia o lātou tui pui pui i tū e o le tunuu. E whaatusa lea i le nā o le lima afe tolu se lau lua se fulu malavalu na whaia i le aso lua o lātou tui wha au pōpō. Wa ilofo i ia wha mau maunga, lo o alu tutusa lava i le tau fitulinga au kilani ma Wellingtone, i la whainga o tangata ua umo na whaitu i pui pui, i le iwa se 4% o tui mua, ma le iwa se 4% ua uma tui ta i lua. O whainu mera mo tangata Maori i tonu o Wellington a toa, e toi whase lau lua se 4% tangata e fia whaia o lātou tui lona lua, o na au sia leo le iwa se 4% e lātou. A o tangata Pasifika, e na o le toa whase fulma le fitu lava nisi e mo mia e whaia o lātou tui, o na o lea i le iwa se 4% lea whai o tangata ua whaia o lātou tui ta i lua. O le teimi nei, o lo wha awo pēr ngā ruenga le mta ngā ruenga, ai maise o au nanga wha ale soifua mā loloina i 2SS o Wellington ina ia mauti noa e maua uma i lātou e te tau na whaia i a tui pui pui. O le ai o Wellington na o i le iwa se 4% lea whai o tangata ua whai tui mua i la so se fuwha o te sema, a o le Hutt Valley na au sia le iwa se 4% la whaai o tangata ua whaia tui mua i le aso se fulutolu o te sema. Ua amata nei pori rua le ngā ruenga o se awala wha amanatu e aloa ia ma mana tua tu mawai le au nanga ma le tautua a le vasenga o leo leo. O le nei awala wha amanatu ua wha aingoina i le ngoa Maori o le he toa tau mata rau. O le aao fiai le wha atuina o ni pou te wina i le tonu le loto a le kolisi wha leo leo a New Zealand i pori rua. Sa fuafuaina le ata o lea ngā ruenga e le iri a Ngāti Toa Rangatira, mai ua pausia o se awala sa vali i le malae i luma whale le kolisi i se vaenga e whaingo fie o na iloa mamau atu mai le awale tele.
na whaaria mai le whaatonu o le whale mata anga leo New Zealand o Rowan Carroll, o le wha moe au tū o le ngā ruenga, ina ia whaaria ai maano ia le ngā ruenga leo i le tūlanga o le wha maoni ma le lotu tele e mo obia i le whaatino ina o le lātou tiute. O le awe fo i ma wha amalo si au, ma whaata ita inga le lei mo tama ma teine uma o le au whalerai le kolisi e a o tau ina ai tiute ma whaiwa wha leo i le luma nai. O se taimi o le tausanga nei lava e le tau o na mai ai ma tatala i a lea ngā ruenga. O se tausanga ese le lua afe luas fultasi i le tūlanga o mea tau fale i tu tonu o le tunu a toa, lea na o ai i le miliona tā la le tau eva lesi o le fale tasi. O whapau maunga al whala tonga i ngoa o le core logic i le tau fuafuaina o fale ua whamautu ina ai o le evalesi o le tau o le fale tasi i le lua afe luas fultasi e miliona ma le ono afe a ono se lau afe, ono se lau tons fulua tā la o se sitanga mawa e lea e luas fulfitu tesi ma le whapasene whaatusa i tausanga ua mawai. O au kilani le ai au pito i taunga tā ai fale. O le evalesi sa iai au kilani e tasi tesi ma le wha lua miliona tā la e le fale, pito atu iai le ai o tā ranga, i le tasi le miliona se lau tolu iwa afe se lau walus furono tā la, ma Wellington e tasi le miliona se lau luas furu lima afe, fitu se lau lua iwa tā la i le fale. Whaaria se sui al company, e iai fōringa a mātai atangi ai le alu maali o le māteti o fale i le neitau sanga, peitai e le aini fōringa i mawhai o na toe pa uilalo le tau o fale i tonu o le atu noo. E nā ole se fulfitu la whai o mai fōko viti se furuiwa sa wha mawina le mtanga luenga le soifua māla no ina na nafi i le lau tele o le atu noo, ai luas fultolu i tangata o lo wha anofo e sea i no whanga le MIQ. Ta o mai fo e whapea e to fast food wha istangata o lo tau fia i le tonu o whale mai e au fia i le to lima i le vaenga o ngase ti ngā ina. E le i to iai se isi wa a fia i le vairusi o le Omicron taru mai ia le to toru le na lipotia mai an nafi mai o lo whaia pea iai i a su enga. O le se fulmal fito mai fau e au fia i le to lima i le tonu au kilani, to tonu le Waikato ma le to iwa i le Bay of Plenty. Ai o mai fau e luaful tonu i le tonu o nofanga o lo o whaanofo e se ai tangata malanga mai whafo e au fia i la tau sa malanga mai i a tunu ue pei o Malaysia, Ausitalia, Initia, Amerika, Qatar, whaapea ma Saudi Arabia. O lisi vaenga o le tātou tala i le nei au auli, o tae ao taimi Amerika e ato i aile tau sanga talu o na whaia los whainga lea na whaaleanga i nai se vaenga o le maotofono o le fono whaitula fono a le United States of America i le asono o Januari lua afe luas fultasi. O se lipoti mai Washington i le so na taawai o le saunoanga a le Palestine o Joe Biden pe amalangane i Washington e tae ao mo sauninga whaamanatu e whaiai o le a ia tuwa iai le li ilena ave mo mua Palestine o Amerika o Donald Trump o ia to tasi na mafua ma whaaponga iai ia leo sa whainga le nei le tausanga ua mawai. O le tūlanga sa whaamanino le whailau tusi e sa inga le maota pai o Chen Paski i se whailo inga ma le autu stala. O le whainga le nei le lo mua i Washington a tangata e lango ina Donald Trump na malili wai tangata e toa lima ma whaaleanga i nai se vaenga o le maota o le fono ao. O le saminga whaamanatu tai ao mo le whaalebelave i le Statuary Hall i Washington o le asau noa i fo i male tamata i sui Palestine o Kamala Harris. Ua amata nei tau mawhainga o lo tau la mua i se tina mai kalai estete i le whaamao popoina leo whaamatalanga ma mōli mau mo le whaamoe e whai ai se tangi i le whaamasidonga whaasanga lea il malo Australia ona tu la fono tau whemalanga inga na ti poti ese na mai ai tangata New Zealand a fia e ni sori ngā tu la fono ma mafa. O le tamaitai o lo whaaunu i lea tau mwhainga e swa whai a Philip Payne mai o le vai asa nei ua amatai o na taamilo mai o ia mo le fia whailoa ai matala noa i tangata i ana ti poti mai Australia ona o tu la fono tau le pui ngā lea mā lo. Na ia whaalia i se tanuanga mai le News Hub o le whaamoe au tū o le whainga malanga ina ia tala noa ma whailoa ai o tangata sa ti poti mai Australia. Na amata mai kalai estete lea malanga na nafi mai whaamoe e o atu i au kilani le amatanga lo masina fau o Februari o ma whai na la tau whailoa ai matala noa ma tangata e o atu le fitus fulima la whai na ti poti ese mai ma Australia.
e se lau pasene le taitonunga o le nei maafine, e te tau ana manuia se tangi e tangata unga nei e whaasanga i le malo Australia ona o lea mata upu. Wa yaini atu ngā lunga ua whaaria whala wa i tele mai e winga i le leiloa po ua ngalo i tangata o le to mai e a awai i se vai i a po le sami foi. Ua mafua i e langona ona o le mawa e o le whainu mela o tangata maa le lemo i le taimi o aso malo lo sa whenga iai nei. E taro na amata le tau maa whana o le ua o i le luas fulvalu la whai o tangata ua maa le lemo i ni whaala vela lave i vai tafe whaapea ma le sami mai ua vele ma mea ua manatua inisi pe le ua le tau o na tutongi le malo le tau o ni Paul Kalame whaale awa onga i le au e a fiaita mai tia onga uma ina ia tā fia le sanga maa o luka pea o le a whai o tangata e maa le lemo. O le tele Paul Kalame whaale awa onga o le au i le teiminei ua whaia e kaumpani mai taungata mo le tele o mātua mā la tau whānau. Whawhita au li mā fua mai ona o le wha mai i le vaea leo tangata mai ala tu ngā luenga ua whapea ona le ngawhatia ai le tau o iei tu aing o Paul Kalame e le toa tele o le atu noo. O lo ti ngā ina i le whala mai i a tangata e toa tolu nā whaina i se whaala lave na sae ai ma mafuli se waa i le sami i le Coromandel i le awauri ana nafi tupu le whaala lave e le mamao mai ma le pito nuu o Paua Nui. Whaalia e leo e toa lima tangata sa iai du tono o le waa i le taimi o le whaala lave mai sa manuia ngā ruenga lave a ina whaia sa mawhai o na maua ma awina ne Utah lātou umaia. I se lipoti ala vaenga la vea i o le St. John na ta uai le ti ngā ina o tangata e toa tolu ma leisi toa rua e whio lolo o la manu anga i le whaala ve lave. O le toa rua o tangata ti ngā ina sa awinatu se wa lele helikopter i le whale mai o tamaiti i au ki lani. O leisi toa tasi na awinane i le whale mai tele o le uai kato. O tangata uma sa fia i le whaala ve lave e mai se a inga e tasi. Ma le tala muli o le a iaise swinga o tūlanga ve vela e pei ona sa iai le tau i nā yaso o mawai atu nei le tonu o le tunuu e tu sai o se lipoti mai le ofisa wa ai tau o mai tauina le tau ma lu le titi o swinga o le siusi o manga i nei fo yaso i vaenga te leo New Zealand pei tai lana ta ua o swinga nei e le tu mawai ona o le fo i valu i mai le toe mau lunga o le fua o le vela i le whaai unga o le vai aso o lumana nei. E o le whaai unga na nao telefou. O le naua whaafonga mali tātou atinu i le whaapoponga muli o tātou telefou o le nei aso ia ma le nei fui taimi pe ona tāpeneina le fionga i ala wano ati lawa whaapoponga i le tūlai valu i le taiawa taiao le taimi masani ia e toe whaamaro atu nei taimi o leo 12 minuti o te ene le tūlai 12 taimi masani fui nei o whaafiafianga so i fiafiloi ia awale ala atu le atinu i tau maftanga ma vai ainga ma whaamaro stino o le auli ale taninga sua ia e whapefo i nei wha musika fo i e moli atu ia mo i lato o loo wha o peanga luenga nei taimi e tono whale whai ngā luenga. Ne si ufonga le lau moe Wellingtone, te wha mahalo atu, wha tai fo le mafta mai le tātou e tinu, ia mai lau fo le tāo na le la le taimi o le tātou tautua, mai ai o le sauni ngā lotu, ia le ua tini mai lau le nei taimi, o le tūla tasi wha mai na i le tātou tautua, ia i le si ufonga le lau mua, ia le ngata le tātou ala leo e wha pia fo i lunga le tātou app, le ngata le ala leo fa pe foi lunga le tātou Facebook ia malunga le tātou YouTube ia ona o leo o fai malanga tu le tātou sui fa salau mai Samoa ia i le motele sala fai ia e ele manatu po le asonga fua ia o le atou sila fo i mau tau mai moa i nisi o ata leo wa fanga solo fo i ngā luenga le sunga ta se salam sam ia le atapu e mai Samoa videos i o le tātou mata fo iai ia i lana ngā luenga o leo lo o whanga soro le teimi nei i le motele sala fai. Masaro ai wata i o tere malama tere fo i le halu leanga i le tua tani. Na o i le matou whai tu o te malama le inu uia leana sa lolonga, o maota, o whaala, o vaito o muli, o vailoa, sa tupa itea. Ia luatua ina i sili, la tualu o i sili, ia o papa, puleia, ngā utawai, ngā taivai, tanga. Ia ho'olo i le nuu lea sa whai ngō mo pia lua. Sara i lua. Ia staimi o na tō wha mai mo hoi lea iai po le vaiaso lea. Le lope te wo o tamalo ta se sai o le matou nuu.
ia na le ta milo mai ai le ia le tatu ta vale ia ona pu e foi le video so inisi o nu ma fio anga mai se wa onga la we ia onga le la ia ona tu mai mo foi le ia ile vai so fo ia ile onga sa ia onga ai ia i le tulanga lo ia le taimi le nei pe o le onga le vai pouli le onga le malo le sai ia so la sa lo le o foi le sunga ta sesa ia pu e mai foi ma vai mai ni videos i na le onga na ia ona o tau si le sila lo le ia mo tau mai mo ia ia il vai so fo yo e toi ma na tu lo pe te o saule video le vai so fo mai se o tau sa onga vai pouli le te pe o saule video le vai so fo e vai atu so le vai le potu la le sa o ia ia vai le la lo la au la le mana tua la lo la e toi mana tua ia onga sa ia onga ia so la ta to yu ma tu le temi nei ia e toi fa malo atu malo le fa te tele fo le mafta mai ta va te ponita la faele fa pe fo I fono I moana sanga por tele Filippo sao le ititi ya na fa pe fo le usa le foni ya ma le usa tali vui alo tali ya malo la vale ta fa le ne yaso ia umane a ia le ne va yaso na ta fa ta to ia ole nganga fo na ia manuia fo ia ta fa ngora fere malta ole ata te ia vai tai mi waso malo lo ale to tele ia vanga nai ta to yo wa to e anga e fainga e amatanga luenga le lua fe lua ia mo le atu fa malo ia ta to nei ma tu atali le suo nei taimi ia mafuta mai pea I ta to fa fia nga lela mo le atu lela so atu ha musika ia la fa iti fo le tal no atu alela lu atu ata to musika wa fo ilo fa fonga mai ia e pe on ta ua ia I tau o fale nei New Zealand e sa o le ia le tala le na mai tatu telefo o le ai ma se taimi e lo ai to e alu lalo le tau o fale o te fale fo le sa ia ile lua tau sanga talu ai sa ono se la wafe ia o ilunga le valu se la wafe le taimi nei a le fale fo le sa valu se la wafe ia o ilunga le miliona e le ai ma se taimi e to e alu le tau o fale nei New Zealand. 20 minuto te anele tu la sifunu lua fa Sika malo longa matau mafutanga o leo uli si fofo le laulua.
sunga mai papa tune mota ia mole pese o nofo i le polonga e oi tasi le polonga wo e ola nil temi ne le tamale le fionga tanga loa Vincent al timu e nofo i o i fea i le si pito Australia fea foi le pito Australia le il tamale e ana tasi le polonga le ma lo la mo ma to mai le tunu nai fa fia ngai mon mo le atu nei taimi o i pef o pefle ile te malo tanga loa ya tasi le polonga i o i pefle ya yo ya lova Vincent ya lova tu ya elo sunga mo fatua mo no fa pe fo ile sunga ya tofa engelani sua o i sole ma se o nei pale o bonita ya da lova nita bonita ya munia fo ya fo fanga nei uri a pe uma ya nei pas o mato nei pas o ka se ma nei ya mo le file mu o le file mu le se pisa si vanga nai na isi te mina te svalongo tu ai patatu mai ala au isi vanga na ya e tau foi ona silafia ya e nei tangata matu tu ona isi ainga le me foi le nga foi vanga va pea ya ona le o tatu tala ona musika yo tu inatu ya tau tu na ya lava foi e lo foi tatu e nei matu tausi le matu tausi nei matua fo le wa le lava fo le malosi o fa ta o le fo i tono ainga ya tau fo ona yeile ava ma le fa alo ya ma le ya ina ainga o tua oi ya o lo yaina i matua tausi nan fa na tu pea ya e na e sile fia ta tau me tau no fai ya e tau tu na ane ya nai matua tausi na o lo ele fo le pe pa o tele la au fa longo ma musika e ma na yan musika fo le pa o la titia ma fa ya au fa fale e a o lo le afia fi upongisa ya tau fo ona fua fo le taino tatu musika le taimina ya ai mai se ala pe o le taimole le watar fulu tasi ya o taimine o tafaonga ya o lo moli mawina pe ma fa longo ina pe nisi o vainga fa pena ya ai tau tuana mata tau mo fo ile tatu fa alo nei tatu tua oi ya misi fo i nei matua tausi ya itono ainga ya pe fo le o toala tau mo fa ta otolia ya ai pisa ola au ma vang fa pena ya tau fo ona yaile ya le ava ma le fa alo ya tatu ya nei tatu matua tausi itono ainga luas fo 5 minutos te nei le tulas fo male lua pesel nei ya ava pe ona te fa ala nei te mi wa faisa unga luenga o le mana ia le vai atu fafo atu le ofisa fasala lau wa angi mali mai sa vili ya o mana ia fo le sul matangu fia lai i nei porirua ia il meo lo yelta to ofisa fasala lau numero 5 fo martasi man Kevin Avenue porirua o lo ia le ofisa fasala lau le si fonga le lau mua i Wellington ma lo le mafuta mai ia ona ipese fo le te no foi lalo se la au paolo pe afa yo faisa unga luenga mamafa ia mamatua kila ilunga la au il taimin nei i wa le au uli ya na pora foi faisa uta maftanga ile nga luenga kila ilunga fa longo pese le ia musu ona ia lo va foi je Jerry tapu manaia po fele wo el kiliva tamaloa maroso nga lue
Vala ya maua sitangata, telua toi amata, ae tatala
Taimi nei tai ao mai le su fong mani le tumata ia tau mate. Io taimi nei tai ao o te iai ina. Io mea uma. Ia. Ina tau le famtala tu por pese na tu chile fia le pese fo ia sa usun fo RSA ia. Le vola auto swin dai le tumata ia tau mate. Taimi nei tai ao fatalo fat fo ia le sunga le fafingainga Reverend Antere Sau. Te lawa Reverend le mafta mai, manuia fo ia fo fuanga le nei aso, ma le nei uli, ia fa befo i le faltua, ia Terese famuina, ia lo mafuta mai o i sini Australia, ia ala fatu, ia tautua na ua pesi tele le fama ia te utou, ia vai fo le saonga le mu, ia ala fatu mo lua, ia man no faalo, fa tai fo i le tatu tunu le mafuta mai le nei taimi, na i matua i tono ainga, ia tono ngā luenga, le au ngā lue, ia meisi fo i la tolo o faawa upea, tā faonga, whangotanga le nei taimi, ia manatua fa pe ona te alu tofu paua manatua na o si le fiel tu la fono ia o le sai so le paua mai lunga male a fa ingo paua se furu paua ia ia la fo ile sai fa tu langa ina ma fa tanga ina ia o tama fo le lalo i fo le sai anta sai tamala na o le maia ma fa pe fo la so wa mele o mai tau wina fo a fo le fia tele ia tatou fo le e pu le hata o le paua ai tu mai lunga fo le a misel paua fo le anta size vai le te o lo kai se sil tamana mana ia fa pe ai fo le titi size o paua ia le se fia tasi le tama modu o Wellington le sunga Allen Solomona ia tama ia ma sani mo size tau na mai lunga ele tama ia le ma sani le mo size fa tanga ina i tono New Zealand ia foi le fia tele tata we pu ele hata le paua ma tu mai lunga Facebook ele lo ola la lo tu la fono le sai sol paua le tele na o ata tate va ai lunga Facebook so le fa to le la iti o paua fia ia tu mai lunga hata wa ia se te tu ia le ofisa o fainga faiva ia ma su era pusa aisa ia ona e sala foi la ia amatanga ni tau sanga na fa manatu pe ia e pule a oi ti fu fa pe sole to fia potol tam ia na fa manatu fe o tata longa ma se fau ia pe fo nga luenga le sunga fa fe ngainga ia o ekaresia ia le tata longa tu e fai tui mana tu foi o le wa mata foi ona fanga solo ia tu i foi le pusta lona tolu le na mana on nafilen tu le na amatai pe fa pe le wotu mai la le fama sina wa uma le ono masina le wotu mai la le fama sina ia fa pe ona we si le fia wa to le fama sina talu ona uma lo tu ilona lua ia wa nga va foi la na le failo tu le pusta pe ona fa longo tu ile tala le na mai fionga la wano ia inisio tu i wa fa nga solo nei tato Wellington ia mana ia fa te tamalo na toluna ia na ta fa ala ia le sama ma ana uma ia la le tu le pusta fa tu foi ia e pule oi le taimi fa tu no elo tu ia ma va nga le fa tu se fa mo le to fa tu malo yo tato ole va to 2 minute ona tale ole tu la tasi fa talo fa foi ia Perry Mulipola va te tele lava Perry ia ma le faltua ia tau vao elna ia lo mafuta mai fea Utah i Amerika to 2 minute tale tu la tasi ia ona pese ai te fa longo iai ia ma e fulo wipu faila utanga lava ia tamana ia ngai to nga pese ia e wala songa fa le hotel ina la vai le fu fa longo pe ale hotel la au se pese ma lu le te fa longo ia fa talo fa fo le sunga panapa no motiva te lo tasi le tangata molu pa ua tamo panapa ia e ono sa ile alofa ole upu pese le ni up Sa ile alofa bea
mausalia io mafutanga e io navalo ia le poto ile amatanga e io navalo ia le poto ile amatanga ua sonei o le malama lama ai feifiloi ma mea le anga a ole ono sa i e foua o mea mamala ai a pipi i le faola tanga e mausalia i o mafutanga e i o navalo i le poto i le amatanga navalo ia le poto i le amatanga si peiola na feta lainga aele ia fio le langi peiola na feta lainga aele ia fio le langi e si fonga maria le sunga fautua le ngaoi ma le pese ona sai le lofa ia e moli atu foi ia e fa faingo fie foi fuanga ia mais foi la tolo fa longo mai mai le tatu tautua le ia so le tautua se fonga le mo mai Wellington ia e pe ini sile tau fai mai ia taravatu finga ia isila fa te lava ia le fa fonga mai ai male sunga ia momoi fa iwaso o italo fai ia pe ole moli ona lo faanga fa pe ola fo i mau mai si ona tua a mai Samoa le so le fa pe a toi le valus fulua tau sanga so ifua o si ona tua a ia moto a mosa fa iwaso i sa vai ia lona so ifua le ia fa pe ola mai sto ina ia si ona tua ia ana moli ato lo faanga se fa nau e mai se le sunga ia momoi ma Steve ia mo lo waso ifua pe fa pe ola mai le tau tua se fonga le mua ia nei taimi o le auli ia o lo waso ifua familia fo ile tua ia te oltama ia ilo waso ifua le nei le sono io masino yu live vals fulu tau sanga ia ua tele fo tau sanga ia vi ile tua fo i pele marosi ia te oltama ia moto e mo ni tau sanga stele ia talo fo le sunga ia e patuala fa taitava le mafta mai ma tapo mai le tatu tau le nei auli ia ai mana fo ila ia e mana fo ila pa pe ole mai mo mai si tu a o si sunga ya mo moi fai waso ole ala fa sival to ina e mana pa pe ole mai mo mai sa fai sa vai le lo po pasil tatu tama fa sala lau ya ta sesalem sem ia le fi ongo sa fai sa vai ya ile tu le tu tane ia le ala fa siva le la fa sival to ina le statu to ina le fai le o lona se fuone o moto a mosa ia fa pe ola fa fonga malto ina i o lona mota i sa fai ia isa vai ia ma le vola la fa siva l'alto ina ia matatu si siva tu matatu siva mai ma o tio tunu siva mai matau vao elna vai to tele tatu siva ia la fa siva la sto ina le o lona so fuone ia o moto ia no moto amosa yo
tino atu et leto alu hey tania mai no sia ai mangalo ile alofa wasumalia leona ole falumaina beata vava mamao tutalomo ningalo maya usamiti E utare fia fato fa pe o por pese le sunga ya tuna vai lua yo e moni lava o por pese utare fia fato fa ona uma na ya tele tatu ma ftanga ne fo ia uli a me se fo tatu tu o le yaso ia el fato sima ia tatu tunu utare fia fato fa tu i lava le to pa ia mo to malu e pangale ia wa nono tia fo i laulo tai manta vai ia ono le tatu taimi fato langa ina leo le mai al tatu tu le tu la tasi ia moni atu le fa ftai tele lava i pa ia mo le manu le tatu tunu tupu mai o le tunu ia tu sai o le tatu ma ftanga ia mal talia fo ia la unanga le tu le sifonga le mua mai Wellington ia to maota mo to lawa e mai se fo tono mo tanga ngase ma se fo farang fainga luenga le yaso ngale ia ile asala fo ise faiva ma se mau ma to te fa malu luatu a fai wa sala senga ngana sala ya vala po la le upo le tunu ai manuia lava ia fu fuanga de toi manga luenga le yaso le tatu tunu so se vahenga la langi o lo e mafuta mai le taimi a lo fatele atu tatu tu mo le pokalame mo to umalava manuia fu fuanga toi le yaso felo ta le tu la valu ai umi fo le tatu taimi ta fato ama ai al tatu tu ta le tu la lima le fiafi ai le taimi le fionga le pule ma le fainga luenga ma tu te fato fa so ifua ia le mamano le tatu tunu ia le la fa mai tu tatu peselea tale fia fato fa mai le sunga ia tunia vailua so ifo ia Samoa mai falongoi na le tata lo ufatu o te ta utino atu e te leto e alu te ofo atu se alofa usi te malu ai fa'atau alofa se me alofa te umau e te tau to fia ilo